Väga lugupeetud Riigikogu liikmed, avan Riigikogu täiskogu esimese istungjärgu esimese töönädala teisipäevase istungi. Ja enne kui minna istungi juurde, on kõigepealt riigikontrolör Janar Holmi ametivanne. Palun, Janar Holm! Austatud juhataja, austatud Riigikogu, tõotan jääda ustavaks Eesti rahvale, Eesti vabariigile ja tema põhiseaduslikule korrale ning oma südametunnistuse järgi kooskõlas Eesti vabariigi põhiseaduse ja seadusega täita erapoolitult kõiki neid kohustusi, milleks amet mind kohustab. Aitäh! Ja nüüd, head kolleegid, nagu tavaks on saanud, on võimalus üle anda eelnõusid ja arupärimisi. Kert Kingo, palun! Lugupeetud istungi juhataja, head kolleegid, Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna nimel annan üle eelnõu keeleseaduse muutmise seaduse eelnõu. Selleks, et eesti keelt tõhusamalt kaitsta, näeb eelnõu ette tõsta keeleseaduse rikkumisega seotud trahvimäärasid ning täiendada seadust uute mõjutusvahenditega. Trahvimäärade tõstmise vajadus on tingitud asjaolust, et nii füüsilised kui juriidilised isikud ei täida keeleseadust oodatud kvaliteedis. Sümboolsena mõjuvate trahvimäärade maksmine on muutunud mõnedele ettevõtetele lihtsamaks kui keeleseaduse nõuete täitmine. Seega peaks seaduses sätestatud sanktsioon olema juriidilistele isikutele tunnetatav. Trahvide puhul säilib direktsiooni õigus lähtuvalt ettevõtte suurusest ja rikkumise tõsidusest. Suureks probleemiks on ka tööandja poolt töötaja suhtes keeleoskus nõuete rakendamata jätmine. Kuna suuremaid äriühingud ei ole senised trahvimäärad õiguskuulekale käitumisele suunanud, siis tuleb rakendada tõhusamaid mõjutusmeetodeid. Eelnõu kohaselt eesti keele kasutamise nõuete rikkumise eest riigiasutuse avalik-õigusliku juriidilise isiku või selle asutuse, kohaliku omavalitsuse asutuse, äriühingu, mittetulundusühingu, sihtasutuse või füüsilisest isikust ettevõtja asjaajamises toob samuti olulise trahvimäärase tõusu. Ja lisaks tõstetakse eelnõuga osad tunnirahamäärade asendustäitmise tasu ning antakse võimalus süstemaatilise keeleseaduse rikkumise korral äringuühingute mõjutusvahendina rakendada kohtulaal ärikeelu. Aitäh! Siim Pohlak, palun! Aitäh, lugupeetud juhataja, head kolleegid, rahvateenrid! Annan Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna fraktsiooni poolt üle kohaliku omavalitsuse volikogu valimise seaduse muutmise seaduse eelnõu. Ja antud eelnõu eesmärgiks on siis tagada, et kohalike omavalitsuste valimistel kandideerivad isikud oskaksid eesti keelt vastavalt keeleseaduses sätestatud C1 keeletasemele, mis on vajalik juhtimisega seotud töökohtadel. Ja eesti keel kui riigikeel peab kõlama ja olema kasutusel kõikjal ja see ei ole mitte ainult põhiseaduslikkuse, vaid ka meie riigi julgeoleku küsimus. Aitäh! Anti Poolamets, palun!
Head kolleegid, annan Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna fraktsiooni poolt üle välismaalaste seaduse ja kõrgharidusseaduse muutmise seaduse eelnõu. Välismaalaste seaduse ja kõrgharidusseaduse muutmise eelnõu on välja töötatud, et vältida Eesti kujunemist odava tööjõu sissevoolu maaks, kuna see pärsib tehnoloogilist arengut ning surub alla Eesti töötajate palgataset. Teiseks eesmärgiks on Eesti ülikoolide ingliskeelestumise peatamine, Eesti maksumaksja kulul ja ülikoolide õppekvaliteedi tõstmine. Samuti välistamine, et ülikoolid muutuksid migratsioonipumpadeks ehk hüppelaudadeks, mille kaudu kolmandate riikide kodanikud saavad tulla saavad võimaluse Euroopa Liitu tulemiseks. Eelnõu eesmärk on suunata tööandjaid kasutama Eesti kohaliku tööjõudu ja välistööjõudu värbama eelkõige töökohtadele, mis nõuavad kõrgelt kvalifitseeritud tööjõudu. Sellel eesmärgil tõstetakse üldtingimusena välismaalaste seaduses sätestatud palgakriteerium 1,5-kordseks ja reaal teistel tingimustel palgakriteerium ei kohandu. Eelnõuga muudetakse välismaalaste seaduse paragrafi 106 ja piiratakse lühiajalist töötamist hooajatöötajatena Eestis 183 päevale 365 järjestikulise päeva jooksul. Samuti täiendatakse välismaalaste seaduse paragrafi 137, tühistatakse erisused iduettevõtete kohta tähtajalise elamisloa osas, lühiajalise töötamise ajapiiri osas iduettevõtete töötajatele ja nii edasi. Henn Põlluaas, palun. Austatud eesistuja, head kolleegid, mul on au Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna fraktsiooni nimel anda üle kohaliku omavalitsuse volikogu valimise seaduste muutmise seaduse eelnõu. Ja see puudutab just nimelt valimisõigust. Meil on täna ka kohalike omavalitsuste valimisõigus mitte kodanikel, kolmandate riikide kodanikel, Vene, Valgevene kodanikel ja selle seadusega siis sätestatakse, et valimisõigus on ainult Eesti ja Euroopa Liidu riikide kodanikel. Meil on cirka ümmarguselt umbes 150 Vene ja mitte kodakondsust omavad, 150 000 omavad kodanikku ja see on väga suur hulk. Täiesti selgelt küsitluste järgi kannavad nad pahatihti hoopis teissuguseid eesmärki ja arusaamu, kui meie põhiseaduses ja selle preambulas on sätestatud. Ainuüksi 16. aastal sai elamisluba üle 6000 välisriigi kodaniku, venelased, valgevenelased, ukrainlased, nigeerlased, indialased ja nii edasi. 16.–21. aastani 36 000, plus veel järgnevatel aastatel, ma ei räägi siin üldse ukrainlastest. Ja kõigil on neil õigus valida, otsustada meie elu, olu üle ja selle läbi valida kaudselt ka meie presidenti, sest nende poolt valitud valijamehed otsustavad, kui presidendi valimine läheb valijameeste kogusse, kes saab olema Eesti president. Nii et Vene, Valgevene kodanikud valivad ka meie presidenti. See ei ole aksepteeritav ega mõistlik ja seetõttu ongi meil vastav eelnõu koostatud. Aitäh! Aitäh, head kolleegid! Olen Riigikogu juhatuse nimel vastu võtnud 4 seaduseelnõu ja nagu ikka, juhatus otsustab nende menetlemise vastavalt Riigikogu kodu- ja töökorra seadusele.
Nüüd kolmandaks, head kolleegid, on terve hulk teateid, mis puudutab parlamendirühmade asutamist ja ka toetusrühmade asutamist. Et ennetavalt ma ütlen, et Riigikogu liikmete aktiivsus on olnud siin ülikõrge, et paralleelselt ja üheaegselt on asutatud nii-öelda sama nimega erinevaid parlamendirühmasid ja ka toetusrühmasid. Et Riigikogu juhatus arutas eile seda teemat ja meie selge soov ja hoiak on see, et sama nimelised nii-öelda toetusrühmad võiksid tegelikult koonduda, ehk nii-öelda oma vahel kokku leppida, et oleks üks nii-öelda Eesti-Ukraina töörühm või üks Eesti-Rootsi sõprusrühm. Et vastasel korral nagu meie partneritel tekib mingisugune vale arusaam, et kes mida siis esindab või miks need on tekinud. Ja selle mõte on nüüd see, et kui need parlamendirühmad, nende moodustamine toimub peale seda istungi lõppu, et siis vastavate rühmade nii-öelda juhid võiksid siis oma vahel kokku leppida, mismoodi ja kuidas nii-öelda toimub siis selle rühma esimehe või aseesimehe valimine. Aga eesmärk ja taotlus juhatuse poolt oleks see, et tõepoolest on tegemist, kui on Eesti-Rootsi parlamendirühm, siis neid on üks. Ja nii-öelda kolm erinevat algatajat on koondunud sinna alla. Ja kui ma tutvustan neid rühmasid nimevidis, ma loen taga ka kõik need asutajad. Ehk siis need samad kolm või kaks inimest omavahel võiksid siis saada omavahel kokku ja tegelikult püüda siis kokku leppida, mismoodi ja kuidas selle rühma asutmine toimub ja siis koos valida ka üks esimes ja vajadusel aseesimes. Nimelt kuulutan välja, et täna pärast täiskogu istungi lõppu toimuvad siin istungisaalis järgmiste parlamendirühmade asutamiskoosolekud. Eesti-Soome. Kokku kutsujad Anti Poolamets, Jaak Aab ja Kadri Tali. Ehk palve oleks teil ühel hetkel omavahel kokku saada ja rühm ühiselt asutada. Eesti Suurbritannia. Kokku kutsujad Anti Poolamets ja Yoko Alender. Eesti Ukraina. Kokku kutsujad Urmas Reinsalu, Eerik-Niiles Kross, Johanna Maria Lehtme. Eesti Uzbekistan. Kokku kutsuja Aivar Kokk. Eesti Azerbaidžaan. Kokku kutsuja Riina Solman. Eesti Araabia Ühendemiraadid, kokkukutsuja Andres Sutt. Eesti Prantsusmaa, kokkukutsujad Andres Sutt, Kalev Stoicescu. Eesti Saksamaa, kokkukutsuja Andres Sutt. Eesti USA, kokkukutsujad Andres Sutt, Peeter Tali. Eesti Taani, kokkukutsuja Maris Lauri. Eesti Tšehhi, kokkukutsuja Aivar Sõerd. Eesti Kreeka, kokkukutsuja Anneli Akkermann. Eesti Hiina, kokkukutsuja Toomas Kivimägi. Eesti Malta, kokkukutsuja Toomas Kivimägi. Eesti Moldova, kokkukutsuja Luisa Rõivas. Eesti Luksemburg, kokkukutsuja Luisa Rõivas. Eesti Rootsi, kokkukutsujad Yoko Alender, Liisa Pakosta. Eesti Iisrael, kokkukutsuja Eerik-Niiles Kross. Eesti Ungari, kokkukutsuja Siim Pohlak. Eesti Hollandi, kokkukutsuja Tarmo Tamm. Eesti Gruusia, kokkukutsujad Igor Taro ja Vadim Beloprovtsev. Eesti Läti, kokkukutsuja Peeter Tali. Eesti Türgi, kokkukutsuja Liisa Pakosta. Ja Eesti Itaalia, kokkukutsujad Vadim Beloprovtsev ja Signe Kivi. Samuti toimuvad täna pärast täiskogu istungi lõppu siin järgmiste toetusrühmade asutamiskoosolekud. Saarte toetusrühm, kokkukutsuja Mart Maastik. Mulgi toetusrühm, kokkukutsujad Helir Valdor Seeder, Maido Ruusman. Kohalike omavalitsuste ja regionaal toetusrühm, kokkukutsuja Aivar Kokk. Rail Baltiku toetusrühm, kokkukutsuja Andres Metsoja. Perede ja demograafia toetusrühm, kokkukutsuja Riina Solman. Rahvuskultuuri toetusrühm, kokkukutsuja Tõnis Luukas. Looduslike pühapaikade toetusrühm, kokkukutsuja Tõnis Luukas. Eesti-Taivaani toetusrühm, kokkukutsuja Kristo N. Vaga. Jalgpalli toetusrühm, kokkukutsujad Erki Keldo, Tõnis Mölder. Jalgratturite toetusrühm, kokkukutsuja Kristo N. Vaga. Tuumaenergeetika toetusrühm, kokkukutsuja Mario Kadastik. Tervise edendamise toetusrühm, kokkukutsuja Kristiina Šmigun-Vähi. Pärnumaa toetusrühm, kokkukutsuja Andrei Korobeinik. Haapsalu raute taastamise toetusrühm, kokkukutsuja Jaanus Karilaid. Kosmose valdkonna toetusrühm, kokkukutsuja Andrei Korobeinik. Kagu-Eesti toetusrühm, kokkukutsujad Ester Karuse, Andrus Seeme, Rain Epler. Riigikogu naisteühendus,
kokkukutsuja Maris Lauri. Ida-Viru toetusrühm, kokkukutsujad Maris Lauri, Arvo Aller, Aleksei Jevgrafov. Väärinfoga võitlemise toetusrühm, kokkukutsuja Karmen Joller. Vaimse tervise toetusrühm, kokkukutsuja Vilja Toomast. Vesinikutehnoloogia ja taastuvenergia toetusrühm, kokkukutsuja Anneli Akkermann. Põhjamaade toetusrühm, kokkukutsuja Pärtel Peeter Pere. Kõrghariduse toetusrühm, kokkukutsuja Margit Sutrop. Eesti kosmose ja lennundusvaldkonna toetusrühm, kokkukutsuja Toomas Uibo. Võrdsete võimaluste ja ligipääsetavuse toetusrühm, kokkukutsuja Liisa Pakosta. Ettevõtjate ja kultuuriorganisatsiooni koostöö toetusrühm, kokkukutsuja Kadri Tali. Setoma toetusrühm, kokkukutsuja Igor Taro. Lasterikaste perede toetusrühm, kokkukutsuja Igor Taro. Noorte vaimse tervise toetusrühm, kokkukutsuja Hendrik Johannes Terras. NATO toetusrühm, kokkukutsuja Kalev Stoicescu. Ja Rail Baltica ja Via Baltica toetusrühm, kokkukutsuja Peeter Tali. Ehk veel kord, kõikide sõprusrühmade ja toetusrühmade asutamiskoosolekud toimuvad siis koheselt peale täiskogu istungit. Siis enne Eesmas peaks olema siis protseduuriline küsimus. Ja palun enne Eesma. Suur aitäh. See erakordne aktiivsus teeb meile kõigile ainult au. Aga paljudes nendes kooslustes tuleb ette ka valimisi. Meie hulgas võib olla kahestunud siseheluga inimesi, kuid antud juhul tuleks korraga olla vähemalt 5-6, võib-olla isegi tosinas. Kas ei oleks mõttekas kuidagi ka ajaliselt teotada, et kui korraga peaksid olema näiteks mitmes toetusrühma ja veel rohkemates parlamendirühma koosolekutes, et kuidas seda ühel ajal kõike teha? Aitäh, lugupeetud Riigikogu liige, et seda juhatus põgusalt arutas ja oli ka ettepanekuna laual nii-öelda püüda määrata ajad või kella ajad, aga tegelikult ma vaatan, neid on kokku nii toetusrühmad kui ka parlamendirühmad on tervelt 31 plus 24, see on siis 55. Et seda graafikut nüüd ka juhatusel teha, see oleks nagu ka natukene võib-olla ülekohtune Riigikogu liikmete suhtes, et eks siis te peate vaatama selles järjekorras, mis on tähtsamad ja kus te pretendeerite, kas selle parlamendirühma esimehe koha peale seal ennekõike olla, nii et noh, eks põhiküsimus on ju täna selle rühma esimehe valimine. Aga selles mõttes nagu kõige suurem palve on ikkagi veel, et kui on konkureerivad toetusrühmad või parlamendirühmad, et siis nende rühmade kokkukutsujad oma vahel ikkagi lepiksid kokku, et saaks olema ikkagi üks rühm nii-öelda kahe või kolme asemel. Aitäh. Eljo Pikkofil protseduuriline küsimus, palun. Aitäh. No, see pole niivõrd protseduuriline, aga tegelikult mul läks meelest isegi ära, et millist rühma keegi kokku kutsub ja kus kohas ja kus saab allkirja annab. Tegelikult võiks nagu mingilgi moel olla tõesti see jaotatud. Aitäh. Aitäh, no ma arvan, et me saame leppida sekretäriga kokku, et see nii-öelda toetusrühmade loetelu äkki oleks võimalik trükkida sinna taha meile saali, et see oleks paperkujul nagu kätte saadav, et istung meil ikkagi mõnda aega kestab, ma oletan, et siis on võimalus seal tagant saalis saada, siis te saate vähemalt teada, kes need rühmad nagu kokku kutsusid, nii et ma luvan, et paperkandjal saab seal taga materjalide juures olema. Aitäh, Eljo veel. Et tegelikult on ju ka valimised, et noh, et ei saa nagu, meid on siin jah, ütleme 51 gruppi ja 101 liiget. Et kuidas me siis nagu neid valimisi korraldama, et võiks hakata kas või mingist A-tähest peale või kuidagi neid jagada täna, et tõesti muidu väga kummaline olukord on, sellist asja pole ennem olnud, et nii suurt aktiivsust, mis isenest on tõesti hea, aga tekitab nagu segadust. Aitäh! Aitäh, ma mõistan seda, ma ütlen veel kord, et juhatus seda põgusalt arutati, aga nüüd kui meie oleks hakanud panema kella, et paika, ma ei tea, et 14, 14.10, 14.20, 14.30, me oleks siis saanud ka, meil oleks 50 rühma, ma ei tea, viimase oleks lõpetanud siis võib-olla kell 7 õhtul. Et selles mõttes ka see oleks Riigikogu liikmed oleks pahandanud meil selle peale, et miks te määrate meile nii-öelda selle aja, millal siis meie peame seda nagu tegema. Et me ei taha siin eriti minul ei ole nagu voli nii-öelda Riigikogu tahtest nagu üle sõita, nad on seda täna soovinud kõik seda teha tavapäraselt peale istungi, täiskogu istungi lõppemist on
see toimunud ja noh, minul ei ole voli ega õigust nii-öelda sekkuda Riigikogu tahteavaldusse, kes on just sel moel seda soovinud teha. Nii et, aga ei pea muretsema kindlasti kui sellepärast, et kui keegi ei saa nagu ühineda, et siis ühineda on võimalik ka peale asutamist nende nii parlamendirühmadega kui ka toetusrühmadega, et see ei ole kindlasti probleem. Et omaette küsimus on tõesti selles, et kui keegi tahab pretendeerida selle esimeheks või aseesimeheks, vaid siis nagu on paslik olla kohas. Ja kui lubate, võtame viimase Joko Alender, et siis lähme edasi. Joko, palun. Ja aitäh, austatud juhataja, head kolleegid, et tavapäraselt on saanud parlamendirühmade ja toetusrühmade esimehi valida väga edukalt ka e-maili teel. Et kuna hetkel on tõesti väga palju neid rühmi korraga, siis algataja kokkukutsuja saab e-maili teel korraldada valimised. Pakun välja. Aitäh. Aitäh, Joko, et see on üks võimalus, et lepime niimoodi, et seda initsiatiivi rakendada sel moel, nagu Joko praegu ettepaneku tegi, on voli selle rühma kokkukutsujal. Ja kui nüüd kokkukutsujad on rohkem kui üks, siis nad peavad oma vahel niimoodi kokku leppima, et kõik kolmekesi koos, et see peab olema konsensuslik, kui see on nüüd erinev sellest, mille ma praegu nagu välja kuulutasin, et mitte vahetult siin saalis peale täiskogu istungi lõppemist ei toimu selle esimene valimine, et kui see toimub elektrooniliselt, siis selle rühma kokkukutsuja või kõik, kui need on rohkem kui üks koosmeeles, peavad siis vastava teataja saatma ja sellisel juhul saab see nii toimuda. Ja veel kolleegid kõrvalt teatasid, et see saadetakse teile ka meili peale istungi jooksul, nii et õige pea on ta ka meili teil lugeda siis, kes ühte või teist rühma on kokku kutsunud. Aga head kolleegid, nüüd oleme jõudnud kohaloleku kontrollini. Kohaloleku kontroll. Kohale registreerus 96 Riigikogu liiget ja puudub 5. Ja nüüd, head kolleegid, saame asuda päevakorra kinnitamise juurde. Teil on töölauale jagatud selle täiskogu esimese töönädala päevakord. Kas võime minna päevakorra hääletamise juurde? Helir-Valdor Seeder, palun protseduuriline küsimus. Aitäh, mul on kaks küsimust. Esimene on see, et see, mis meil on laudadele jagatud, siin on päevakord, kus täna on peaministri kandidaat Kaja Kallasele volituste andmine ja kolmapäev, neljapäev mitte midagi ei toimu. Samas elektrooniliselt on saadetud meile kiri, et homme peaks toimuma Vabariigi valitsuse liikmete ametivanded ja üleomme asendusliikmete ametivanded, et kumb päevakord see tegelikusele vastab ja kumba päevakorra varianti me hääletame hakkama, on mul esimene küsimus. Ja teine küsimus on, et kodu- ja töökorra seadus näeb ette Riigikogu infotundi. Millise paragrafi alusel nüüd sellel nädalal infotundi ei toimu? Aitäh. Aitäh, hea kolleeg. Päevakorra osas on ametlik dokument see kollasel paperil, mis on teile välja trükitud ja sina terase Riigikogu liikmena mõistad kindlasti, et see võimalik ametivande andmine saab tulla alles peale seda, kui nii-öelda peaminister Kaja Kallas on saanud volituse valitsuse moodustamiseks ja kui Vabariigi president valitsuse ametisse nimetab. Et sellisel juhul nii-öelda täna ei ole põhjus, see on nagu informatiivne ette teade teile, et teil on võimalik selle tähtsa toimingu juures olla kohal, aga sellisel juhul see saab olema nii-öelda istungi täiendusena, milleks on voli siis parlamendi esimehel, aga veelkord, et see tuleb lauda alles peale seda, kui esiteks parlament on andnud mandaadi peaministri kandidaat Kaja Kallasele valitsuse moodustamiseks ja Vabariigi president on ministrit ametisse nimetanud. Ja infotund tõepoolest, seal võib esitada küsimusi ka suuliselt, aga kirjalikult ei ole nagu ühtegi küsimust laekunud hetkel, nii et see on põhjus, miks infotundi hetkel ei toimu. Ja teine on ka selline täpsustus, et tavajärgi ei toimu Riigikogu uue koosseisu kokku kutsumise järel infotundi kuni uue valitsuse ametisse nimetamiseni. Nii et tava sina kindlasti, ma usun, väga kõrgelt austad ja kui me hakkame tavasid muutma, siis läheb asi keeruliseks. Aitäh!
Palun veel, Helir-Valdor Seeder, protseduuriline küsimus. Aitäh, auväärt istungi juhataja. Ma tahan siiski öelda, et tava ei tohiks olla vastuolus kodu- ja töökorra seadusega, mis sellist võimalust ette ei näe. See, et kollase raamatu kommenteeritud väljaannetesse kirjutatakse, et on selline tava, ei muuda kodu- ja töökorra seadus, sel juhul me peaksime seadust muutma. Nii et kuna meil on täiesti toimiv ja volitustega valitsus ja ministrid, ja tõepoolest ei ole teada, kes need ministrid on ja küsimusi ei ole esitatud, siis tava, rõhutan tava, mis on kooskõlas kodukorra seadusega, on olnud selline, et sel juhul esitavad saadikud koha pealt küsimusi, öeldes kellele nad küsimuse suunavad ja infotunnid on toimunud. Ka siis, kui küsimusi ei jätku või ei ole esitatud. Aitäh! Aitäh, hea kolleeg, et ma jään seisukohale, et see tava, mis on kirjendatud Riigikogu kodutöökorra seaduse seletuses, ei ole vastuolus tegelikult Riigikogu kodu- ja töökorra seadusega. Ja teiseks, tõepoolest, sul on õigus, et valitsus on, täidab jätkuvalt valitsuse ülesanded, samas me kõik teame, et valitsus eile astus ikkagi tagasi, aga loomulikult Vabariigi president palus Vabariigi valitsusel jätkata kuni uue valitsuse ametisse nimetamiseni. Kert Kingo, palun, protseduuriline küsimus. Ma tänan, lugupeetud istungi juhataja. Te viitasite siin tavale. No me oleme nüüd eile nägime konkreetselt, et tavad ei kehti. Et mul on nüüd küsimus, et kas need tavasid hakatakse ka selektiivselt rakendama, et siis kui on, ütleme, valitsevatel koalitsioonierakondadele sobiv, siis me rakendame seni kehtinud tavasid ja kui ei sobi, siis me need tavad iskame nurka. Aitäh. Aitäh, lugupeetud kolleegid, kindlasti suva järgi me ei hakka neid tavasid muutma ega rakendama. Minu põhimõte, mida ma ka eile ühes intervjuus välja ütlesin, on see, et minu jaoks ma püüan käituda sarnaselt, et minu jaoks on kõik 101 Riigikogu liiget siin saalis, täpselt ühesuguse mandaadiga. Ja ma ei püüan küll teha kõik selleks, et ma ei tee mitte vähimatki vahet sellel vahel, kas keegi on koalitsioonis, opositsioonis või mingi muu põhimõtte põhjal. Et selles mõttes me kindlasti ei tee ja kui me räägime nagu tavadest, siis ütleme, tavade võimalik üldse muutmine ei ole kindlasti minu kui juhataja pädevus, et pigem nii-öelda on see juhatuse kõigepealt, kui me hakkame seda tegema ja loomulikult me eeldame ka kõikide fraktsioonide kaasatus sellele, kui me mingisid tavasid muutma hakkame, nii et me ikkagi lähtume sellest, mis tavad on olnud ja ma kindlasti ei tee vahet, et tava opositsiooni puhul on üks ja tava koalitsiooni puhul on teine. Ei, tava on üks kõigi jaoks. Anu Pehkor, palun, protseduuriline. Ja juhataja, aitäh. Kas ma saan õigesti aru, et hetkel tegelikult juriidiliselt meil on olukord, kus Vabariigi valitsus on tagasi astunud. Ja täna parlament arutab peaministri kandidaadile volitust andmist. Ja kui peaministri kandidaadile on täna volitused antud, siis on peaministril õigus kahe nädala jooksul tulla siia uue valitsuse koosseisuga. Ehk sisuliselt me oleme olukorras, kus on uus peaminister parlamendilt volituse saanud, aga uut valitsusele ametis ei ole homme, kui infotund peaks toimuma. Samas istuvad valitsuse liikmed täidavad valitsuse liikme ülesandeid. Ehk puhteoreetiliselt võiks tekida olukord, kui täna saaks peaministri kandidaanida keegi teine volituse, kellele parlament on selle volituse juba annud, siis tekib olukord, kus üks peaministri kandidaat, kes on saanud volitused, ei saaks tulla siia infotundi ja peaks tulema siis istuva valitsuse peaminister, kes tegelikult ei ole. Ehk see on ka põhjus, miks selles toredas kodukorras on kirjutatud, et ei toimu ennem infotunde, kui ei ole uus valitsus moodustatud. Kas ma olen õigesti aru saanud kodukorrast? Aitäh! Jaa, aitäh, hea kolleeg! Oled õigesti aru saanud, olen sinugi igati nõus. Helir-Valdor Seeder, palun, protseduuriline küsimus. Aitäh, mul ei olnud plaanis kolmandat protseduurilist küsimust esitada, aga kuna, ei pea. Kuna Anno Pevkur nii segase küsimuse esitas ja segast juttuajas, siis ma olen sunnitud küsima, et täpselt, öelge palun, millise kodu- ja töökorra seaduse paragrafi, ärge rääkige seletuskirjast, tõlgendustest ja muudest asjadest, millise paragrafi alusel jääb ära sellel nädalal Riigikogu infotund. Palun seaduse paragraf, et asi oleks selge. Ka jurist Pevkurile. Aitäh. Ma jään selle juurde, et see rakendunud tava ikkagi on see, mille alusel me antud juhul nii käitume ja kui me tegelikult mõtleme, et ega me ei teagi, kellele me nii-öelda küsimus esitama, sellepärast, et me ei tea hetkel, kes on ühes või teises ministri ametis kolmapäeval, kui infotund peaks toimuma. Et me ei tea isegi täna seda tegelikult. Need võivad olla need samad inimesed, kes on täna valitsuse liikmed, aga need võivad olla ka keegi teine. Et selles mõttes meil puudub selle kohta täna informatsioon, et ma arvan, et see on nüüd hea kolleeg Helir
selline juuksekarva lõhki ajamine. Et ma arvan, maailm ei lähe hukka sellest, kui sel kolmapäeval infotundi ei toimu ja edaspidi saab ta igal juhul toimuma. Nii et ma arvan, et ei peaks liigselt muretsema selle pärast. Aga loomulikult seadusnõuete täpselt täitmist on igal juhul Riigikogu liikmetele õigus nõuda. Ja ma loodan, et Helir, viimane protseduuriline küsimus. Palun. Aitäh. Mul ei olnud plaanis ka neljandat protseduurilist küsimust esitada, aga hea kolleeg, sinu vastuse tõttu ma pean siiski protseduurilise küsimuse esitama ja teatama ka Riigikogu liikmetele, et me kõik teame, kes on homme kell 12 ministrite ülesannetes inimesed. Need samad, kes tänagi. Sellepärast, et homme istung algab kell 2 ja enne ei ole võimalik ka uutel ministritel vannet anda. Nii et need, kes on täna ministrid, on ka homme ministrid. See on meile kõigile teada ja infotund, nagu me teame, algab kell 12 ja lõpeb kell 2. Nii et see tõlgendus või vastus on täiesti vale, mida te siin praegu Riigikogu suurde saali teavitasite. Ja mul jätkuvalt palve, öelge palun see kodu- ja töökorra seaduse paragraf, mille alusel me jätame ära homse infotunni ja jätkuvalt ütlen, et valitsus tegutseb ja me ei tea, kas õnnestub uuel peaministri kandidaadil uus valitsus moodustada nädala jooksul, kahe päeva jooksul, kahe nädala jooksul, võibolla tuleb uus peaministri kandidaat. Meil võibolla mitu nädalat veel aega siin infotunnis teada ja saada küsimustel vastused, mis meid huvitab. Nii et mulle ikkagi palun öelge see paragraf. Aitäh. Aitäh, hea kolleeg, et kordan veel kord, et mina siin vastuolu ei näe, et see sätte tavana seletuskirjas ei ole mitte asjata lahti kirjutatud. Sellel on omad põhjendused. Jah, formaalselt võib sul olla õigus, et loomulikult on alati keegi nii-öelda valitsusliige seda hetke, kus valitsust ei ole, tegelikult ei ole, et loomulikult see on olemas, aga nagu hea kolleeg sa tead, et sul on tegelikult võimalus ka nii-öelda päevakorda täiendada, kui selline ettepanek on olemas. Aga sa loomulikult tead ka seda väga hästi, et kui mõni fraktsioon on sellele vastu, et siis sellisel juhul see ei lähe läbi. Aga selline formaalne võimalus kindlasti on olemas seal päevakorda täiendada. Aga ma arvan, et me kõik oleksime väga põnevil ja huvitavad kuulama nii peaministri kandidaadi ettekannet, kui ka teie väga põnevaid küsimusi, nii et mul oleks tõepoolest palve, et me saaksime protseduuriliste küsimustega ühele poole ja päevakorra ära kinnitada. Aga Jürgen Ligi, palun, protseduuriline. Ma loodan väga, kolleegid, viimane. Aitäh, ma olen selle viimase repliigiga nõus lihtsalt toetuseks küsimuse, et kas te ei näe mitte vastuolu Riigikogu ülesannete ja selle aja kasutuse vahel, millega me oleme siin tegelenud viimast kaks päeva? Ja mida te saate? Jah, ütleme, see on ka minu üks kommentaar ka eilsest intervjust oli see, et tõepoolest ma olen selline ratsionaalne inimene, et ma tahaks väga, et Riigikogu tööefektiivsust tõsta. Samas ma olen juba aru saanud iga ka selline teatud empaatia võime tuleb vanusega, et demokraatia võtabki aega. Aga teiselt poolt aja kuritarvitamine ei ole ka lubatud, nii et selles mõttes püüame tõepoolest olla ratsionaalselt. No nii, head kolleegid, Helir, ma loodan, et tõepoolest nüüd on viimane protseduuriline. Mul ei olnud plaanis ka viiendat protseduurilist küsimust esitada, aga kuna Jürgen Ligi pidas vajalikuks esitada küsimuse ja vihjata, et me raiskame siin aega, siis ma sellega sugugi nõus ei ole. Et absoluutselt mitte. Ma ei saanud küll oma küsimusele vastust. Ja ma ei tee ettepanekut päevakorda täiendada, ma teen ettepaneku päevakord viia kooskõlla kehtiva seadusega. Aitäh. Aitäh, hea kolleeg, et väikse huumoriga mul oleks targem sellel küsimusel mitte vastata, siis ei tule sinu kuuendat protseduurilist. No nii, head kolleegid, lähme siis päevakorra kinnitamise juurde, aga siis kas teeme ka kohaloleku kontrolli või võime minna kohe päevakorra kinnitamise juurde? Teeme saali kutsungi. Head kolleegid, kas võime minna päevakorra hääletamise juurde?
Austatud kolleegid, panen hääletusele Riigikogu täiskogu esimese istungjärgu esimese töönädala päevakorra. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Päevakorra poolt oli 80 Riigikogu liiget, vastu 13, üks oli erapooletu ja kolm Riigikogu liiget ei osalenud. Aitäh teile, head kolleegid! Saame minna siis tänase esimese päevakorra punkti juurde, milleks on peaministri kandidaat Kaja Kallasele volituste andmine valitsuse moodustamiseks. Enne kui me lähme ja anname sõna peaministri kandidaat Kaja Kallasele, paar repliiki selle päevakorra menetlemise korra kohta. Esiteks peaministri kandidaat Kaja Kallas ettekanne valitsuse moodustamise aluste kohta kuni 30 minutit. Teiseks, iga Riigikogu liige võib esitada peaministri kandidaadile kuni kaks suulist küsimust ja läbirääkimisi ei peeta. Ja lõpphääletus peaministri kandidaadile valitsuse moodustamiseks volituste andmise otsustab Riigikogu poolt häälte enamusega. See on peaministri kandidaat, saab volitused, kui selle poolt hääletab rohkem Riigikogu liikmed kui selle vastu. Mul on hea meel anda sõna peaministri kandidaat Kaja Kallasele. Palun. Üks hetk vabandan, Kaja, et Tõnis Mölder, protseduuriline, palun. Aitäh, hea istungi juhataja, et te tutvustasite seda korda, et milliseid küsimusi ja millise aja jooksul võib esitada, aga eile Vikerraadiot kuulates siis peaministri kandidaat ütles, et maksuteemasid ei tohiks justkui arutada, et see läheb põhiseadusega vastuollu. Et minu küsimus on, et milliseid küsimusi tohib Kaja Kallaselt küsida, et me ei eksiks oma kodu- ja töökorra seadusega? Aitäh! Aitäh, hea teravmeele kolleeg, et kui väga täpne olla, siis mina ei öelnud, milliseid küsimusi võib esitada, mina ütlesin, mitu küsimust võib esitada. Ja mulle tundub, et peaministri just maksuasjades tahabki väga palju rääkida, nii et selles mõttes ei ole sul põhjust muretseda. Nii et lugupeetud Kaja Kallas, palun, sõna on teil. Austatud istungi juhataja, head Riigikogu liikmed ja Eesti rahvas. Seisan siin täna teie ees paludes uue valitsuse moodustamiseks toetust. Valimised on möödas ja valimistulemuste loogiline jätk on valitsuskoalitsiooni moodustamine Reformierakonna Eesti 200 ja sotsiaaldemokraatidega. Oleme kokku pannud koalitsioonileppe, mis sisaldab meie nägemust kõige olulisemast Eesti ees seisvatest väljakutsetest. See leppe ei ole kindlasti otseselt mitte ühegi koalitsiooni osapoole nägu. Ta pole kellegi meie otsene peegelpilt. See on kompromiss ja suurima ühisosa otsimise tulemus. Tegelikult võiks öelda, et see dokument on sõjanägu, sest üks kõik, mis pidi asjadele vaadata, tänasel päeval jõuame varem või hiljem, taes tahtmata igas analüüsis üsna kiiresti sõjamõjude hindamiseni. Sõda on muutnud kõike. Meie majandust, meie inimeste toimetulekut, energiakandjate hindu ja nende kättesaadavust ja nii edasi ja nii edasi. Aga sõda on muutnud ka meie ees seisvad ülesandeid ja eelkõige nendele lahenduste otsimise viise. Ma annan endale aru, et valimiste võitmine pole mitte lõpp, vaid algus. 4 aasta pärast hinnatakse meid, kas me olime valitsejatane pettumus või teenisime oma mandaadi välja. Kas me õigustasime valijate ootusi, arvestasime valijate tahtega ja täitsime oma lubadused. Selge on see, et ükski koalitsioon ei suuda kõiki koalitsiooni osapoolte lubadusi eraldi võetuna täita. Koalitsioonel leppe on, nagu juba öeldud, kompromiss ja suurima ühisosa otsimine. Reformierakonna Eesti 200 ja sotsiaaldemokraatide koalitsiooni suurim ühisosa on Eesti iseseisvus, korras riigi rahandus, meie majanduslik edukus ja väärtusküsimused. Meie vabadus, meie iseseisvus kõlasid veel 4 aastat tagasi poliitiliste klišeedena, mida päris elus ei ähvardanud miski. Need olid 30 aastaga muutunud iseenesest mõistetavateks ja oht meie eksisteerimisele tundus mõnelegi pigem teoreetiline, mitte enam.
24. veebruar 2022 muutis maailma, muutis Euroopat ja muutis meid. Muutis meid agressiivse idanaabri silmis legitiimseks sihtmärgiks, kelle iseseisvus on Venemaa juhtide arvates nende tegemata töö. Sest vägivald armastab vabadust, tahab ta võita ja vallutada. Ühes küljes tähendab Ukrainale kallaletung, et ka meie peame olema valmis kõigeks. Kui enne 24. veebruari 2022. aastal peeti Putinit üldiselt hoolikalt asju ette kalkuleerivaks mänguriks, siis rünnak Ukraina vastu kummutas selle pildi ja maalis meie ette hoopis teissuguse Putini ja Venemaa. Meie idanaaber näitas eelmisel aastal, et ta on võimeline toime panema kõige ettearvamatumaid ja ebaloogilisi samme. See ettearvamatus on suurimaks ajendiks ka Rootsi ja Soome NATO-ga liitumisel. Sest kui nii halvasti ettevalmistatult ollakse valmis ründama Ukrainat, siis ei ole mõtet otsida mingit loogilist ratsionaalsust ühegi rünnaku taga. Ohus on kõik naabrid. Teises küljes tähendab see meile, et meie kaitsekulutused peavad kasvama, sest kui me ei panusta ise oma kaitsmisesse, siis ei ole me ka tõsiselt võetavad liitlased NATO-s. Sest paraku on nii, et kui me kaitsekulutusi ei suurenda, siis ei ole meil varsti enam üldse mingite kulutuste peale vaja mõelda, sest eelarve pannakse meie eest kokku juba kusagil mujal. Ilma kaitsevõime tugevdamiseta ei saa me tõsiselt võetavalt rääkida ei meie majanduse tulevikust ega sellest, millise Eesti me pärandame oma lastele ja lastelastele. Iga põlvepikkunegi laps Eestis teab, et me oleme NATO liikmed ja NATO lepingu artikkel 5 kaitseb meid kallale tungi korral. Palju vähem on neid inimesi, kes teavad, et samas leppes on ka artikkel 3, mis ütleb, et peame eraldi ja ühiselt pidevalt ja tulemuslikult arendama enda ja kollektiivset võimet osutuda vastupanu relvastatud rünnakule. Eesti jaoks ei ole paraku vaidlused kaitsekulutuste teemal sugugi esmakordsed. 1933-34 majandusaastal, ehk siis rahuajal, olid kaitsekulud väga madalad, sest nende üle nägeleti poliitiliselt. 1939. aastal tõusid kaitsekulud paberil 100%. Aga siis oli juba hilja. Suur osa kulutustest jäi kasutamata, sest sõja tõttu ei suutnud keegi enam tellimusi täita. Lisame sinna juurde rahvusvahelise isoleerituse demokraatlikest riikidest ja me kaotasimegi oma iseseisvuse. Me oleme sellest õppinud, et mitte kunagi enam üksi, aga ka seda, et kaitsesse investeerimine on meie uus reaalsus. Meie kaitsekulutuste suurendamise eesmärk pole mitte hävitada meie vaenlast, vaid eesmärk on hävitada meie vaenlase tahe meid rünnata. Paraku tähendavad suurenenud kaitsekulud ka seda, et me peame oluliselt ümber mõtestama oma riigieelarvelised prioriteedid ja riigieelarve koostamise põhimõtete osas tuleb meil naasta riigieelarve tasakaalu taotlemise juurde. See ei saa olema lihtne. See tähendab meile kõigile ohverdusi ja me pean kõigilt Eesti inimestelt paluma kannatlikkust ja mõistmist. Mõistmist, et me ei tee seda kõike mitte sellepärast, et see meile meeldiks, vaid sellepärast, et seda on vaja teha. Kui me ei tee riigi rahandust korda nüüd, siis paari aasta pärast seda korda teha on juba palju, palju raskem. Eesti riigieelarve on olnud miinuses alates 2016. aastast, kui Reformierakond valitsusest välja kukkus. Meie laenukoormus on mõne aastaga kahekordistunud ning oluliselt kallimas laenukeskkonnas ei ole laenamine meie jaoks enam alternatiiv. Riigi reservid on ära kulutatud ja tegelikult on meie ainus aus ja õige tee siin võtta kurss tasakaalus riigieelarve juurde. Mida kiiremini, seda parem. Seda saab teha kahel viisil, kas kärpides kulutusi või suurendades riigi sissetulekuid. Praeguste arvestuste kohaselt peame tegema mõlemat. Viimastel päevadel olen lugenud, kuulnud opositsioonierakondade teravat kriitikat meie kavatsuste osas riigieelarve jälle tasakaalu viia.
Ega mul polegi neile mitte midagi ette heita, sest opositsiooni ülesanne ongi olla kriitiline. Aga ennem kui te liiga hoogu oma kritiseerimisega lähete, vaadake peeglisse. Peeglist vaatavad teile vastu praeguse riigi rahanduse viletsa seisu allikad, nii raiskamine kui partsu munad, nii muinasjutud rikka Ameerika onu miljardist kui tuhandete astmetega küürakas maksusüsteem. Ehk nagu ütlevad klassikud, ära sõima peeglit, kui lõust on viltu. Meie väljakutse, missioon ja ülesanne on kujundatud Eesti Vabariigi lähima 4 aasta tulevik, aga selline tulevik, mis rajab vundamendi ka paljudeks järgmisteks aastateks. Muidugi võiksime silma kinni pigistada ja paar aastat kannataks kindlasti veel laenuleiva ja laastutule najal liugu lasta. Aga me ei tee seda, sest see tähendaks mõne aasta pärast veel suuremaid probleeme ja see oleks vastutustundetu meie inimeste suhtes. Kreeka endine rahandusminister Varoufakis on kirjeldanud, kuidas Kreeka jõudis sinna, kuhu jõudis. Anti kalleid valimislubadusi, võimule saades hakati neid ellu viima, järgmisteks valimisteks lubati veelgi rohkem ja nii edasi, kuni Kreeka jõudis sisuliselt maksejõuetuks. See on ummik tee, millele me ei tohi minna. Ja me ei lähe. Alates 2004. aastast oleme liikunud keskmise Euroopa heaolu riigi suunas. Selles on palju head. Me ei jäta oma inimesi maha ja me aitame nõrgemaid. Kui analüüsida valimistulemusi, võib öelda, et meie ühiskond ootab heaolu riigi edasist kasvu ja ei ole valmis sellest loobuma. Aga meie tahtmised ja meie võimalused tuleb viia tasakaalu. Me peame vaatama üle, mida me teeme ja mida me ei tee. Karm reaalsus on see, et ei ole võimalik ehitada üles põhjamaist heaoluühiskonda samal ajal maksukoormust vähendades. Seda trikki proovis Baron Münchhausen ennast juuksed pidi soost välja sikutades. Ei õnnestunud. Viimastel aastatel on olnud mitmed kriisid, mis on nõudnud meilt oma inimeste ja ettevõtete suuremat aitamist. Ma ei ütle, et see on olnud vale, seda on olnud vaja teha. Aga see on toonud endaga kaasa ülalpeetavuse kultuuri, mida me pikalt välja ei kanna. Lootused on olnud majanduskasvu peal, aga energiakriisi, sõda, tervisekriisi ei osanud keegi meist ette näha. Me ei tea, mis kriisid meid lähitulevikus ootamas on. Kogu aeg on olnud tunne, et ega hullemaks maailmas enam minna ei saa. Paraku on saanud. Mitmed, et mitte öelda, pea kõik valitsused ja eriti rahandusministrid on rääkinud riigieelarve revisjoni vajadustest. Siiani on see lubaduseks jäänudki. Meie teeme selle ära. Vaatame üle iga kuluartikli, et välja praakida ebavajalikud kulud ja kasutada eelarve raha võimalikult targalt ja säästlikult. Me kujundame ümber valitsemise ja reformime ministeeriumite struktuuri. Kaotame ära 2 ministrit. Me ei palu kokkuhoidu ainult tavakodanikelt. Me näeme, et ka riigiasutused peavad sellesse oma panuse andma. Me teeme riigi korda. Eesti rahva ellujäämise põhiküsimus ei saa olla, kas ehitatakse 4-realised teed või mitte. Kas ehitatakse 100 miljoneid maksvad hiigelrajatised või mitte. Eesti riigi kestlikkus tugineb haritud inimestel, eraomandi kaitsel ja turumajanduse põhimõttel. Väikese rahvaarvu ja avatud majandusega riigis ei saa praegune põlvkond elada tulevaste põlvkondade arvelt. Vabadust hindav, läänemeelne, targa majandusega ning korras rahandusega riik on parim viis Eesti iseseisvuse ja selle kaitsetahte tagamiseks. Loodava koalitsiooni osapoolte ühine tahe on tagada igakülgne Eesti riigi julgolek, investeerida Eesti majanduse konkurentsivõimesse ja energiakindlusesse, viia ellu rohereformid koos maksupoliitika kaasajastamisega ning seeläbi suurendada ühiskondliku heaolu nii tõmbekeskustes kui ka Eesti väikekohtades. Meie ühine soov on langetada muutlikel aegadel tulevikku vaatavaid otsuseid, et seeläbi suurendada meie inimeste heaolu, pakkuda paremaid teenuseid, hoida eesti keelt ja kultuuri ning tagada parem homne. Me seame ühise valitsuse poliitilisteks eesmärkideks esiteks julgeoleku kindlustamise, teiseks riigi rahanduse jätkusuutlikkuse,
kolmandaks rohereformide läbiviimise, neljandaks piirkondliku mahajäämuse vähendamise, viiendaks sissetulekute ebavõrdsuse vähendamise ja tervelt elatud eluaastate eluea pikendamise ning kuuendaks personaalse riigi arendamise ja kvaliteetse hariduse. Ma ei seisaks täna siin teie ees raskete sõnumitega, kui ma ei oleks kindel, et see, mida me teeme, on õige ja et koos me suudame seda kõike saavutada. Eelmine valitsus tegi ära otsuse, mida siiani ükski teine valitsus polnud suutnud või julgenud teha. Me otsustasime ära täielikule eestikeelsele haridusele ülemineku. Loodav koalitsioon jätkab eestikeelsele haridusele üleminekuga ja koolivõrgu korrastamisega, laiendades võimalusi kodulähedaste algkoolide säilitamiseks. 2024. aastast alates on alusharidus Eestis eestikeelne ja 2024. aastast hakkame üle minema eestikeelsele haridusele kõigepealt esimeses ja neljandas klassis. See ei ole odav reform, aga ta on otseselt seotud meie julgeolekuga. Ühes keeles suhtlemine, ühes inforuumis elamine on üks parimaid viise meie kaitsevõime ja kaitsetahte tagamiseks. Lõhestatud ühiskond on ahvatlev saak agressorile. Ühtsus on heidutus, mis paneb agressori kõhklema, kartma ja loobuma oma rünnakust. Head Riigikogu liikmed! Maailmas on käimas järjekordne tööstuslik revolutsioon, roherevolutsioon. Eesti on sellest juba just praegu ja saab ka tulevikus üha rohkem puudutatud. Tahame me seda või ei taha? Me võime ju teeselda, et kliima ei muutu, aga see on enesepettus. Enesepettus nii meie endi kui meie laste ja lastelaste suhtes, kellele me sel juhul pärandame elamiskõlbmatu planeedi ning vananenud tehnoloogia. Samal ajal pakub just rohepööre erakordseid võimalusi nii meie ettevõtetele kui ka tavakodanikele. Rohepöördest peab saama meie majanduse üks selgeid mootoreid, mis meile tulevikus jätkusuutliku majanduskasvu tagab. Loodava koalitsiooni eesmärk on rohereformiga tõsta meie majanduse konkurentsivõimet läbi roheenergia tootmise laiendamise. Samuti tahame aidata ettevõtteid muutuda rohelisemaks, sest just see on see, kuhu poole kogu maailm liigub ja kus Eesti ettevõtjad saavad lõigata kasu meie majanduse jaoks. Kõige selle elluviimiseks kujundame praeguse keskkonnaministeeriumi ümber kliima, energia ja elukeskkonnaministeeriumiks, kuhu alla tulevad ka transport ja energeetika, et oleks võimalik ajada ühtset vaadet. Eesti ei ole ainult Tallinn ja Tartu ja veel mõned linnad. Eesti on ka väikesed külad ja asulad. Suurem osa Eesti territooriumist on hajaasustatud. Ma tean, et linnastumine pole kaugeltki mitte ainult Eesti probleem. Ja linnastumise vastu võitlemiseks pole mingeid lihtsaid lahendusi. Aga me peame senisest tõsisemalt tegelema ka meie regionaalse arenguga. Me oleme näinud, et regionaalne ebavõrdsus on suurenenud ja kõik piirkonnad Eestis ei ole arenenud võrdse kiirusega. Seetõttu oleme võtnud eesmärgiks regionaalse ebavõrdsuse vähendamise. See tähendab seda, et me kujundame ümber kohalike omavalitsuste rahastusmudeli ja anname omavalitsustele võimaluse laiendada oma tulubaasi. See peaks võimaldama kohalikel omavalitsustel ka kaugemates Eestimaa paikades pakkuda teenuseid, mida inimestel on vaja. Oleme otsustanud ka suunata senisest rohkem investeeringuid väikepiirkondade konkurentsivõimesse. Veel üks asi, millega see koalitsioon tegeleb ja mida tahan jagada, on väärtusküsimused. Me oleme edukas läänelik riik ja me tahame kuuluda põhjamaisesse väärtusruumi. See tähendab ka vähemuste õiguste austamist võrdsel tasemel kõigi teiste ühiskonna liikmetega. Uskuge mind, kuigi käib sõda ja ajad on rasked, läheb elu edasi. Inimesed kohtuvad, armuvad, kolivad kokku, vahel ka lahku ja inimesed abielluvad. Loodav koalitsioon on otsustanud muuta kehtivat perekonnaseadust nii, et see võrdsus saaks seaduse silmis kõik inimesed. Ma räägin loomulikult abielu võrdsusest. Lisaks sellele oleme otsustanud õiendada ära ühe vana võla ja kehtestada kooseluseaduse rakendusaktid. See läbi saab kooseluseadus lõpuks ometi selleks, milleks ta algusest peale mõeldud oli, sooneutraalseks kooselu reguleerimise aktiks.
Mitteabieluline kooselu on sooneutraalselt juba ammu reguleeritud Põhjamaades. Seda kas või sellepärast, et nii Eestis kui ka Põhjamaades sünnib suurem osa lapsi väljaspool abielu. Paljud inimesed eelistavad see tänapäeval mitte abielluda, aga riigipoolset õiguslikku kaitset vajavad tegelikult kõikides kooseluvormides elavad inimesed, sõltumata soost, nahavärvist, rahvusest või religioonist. Riik ei pea takistama inimeste soovi üksteist armastada ja koos elada. Riik peab vajadusel toetama inimesi juriidilise raamistikuga. Sellega tõmbame loodetavasti joone alla juba aastaid kestnud punnseisule, mis on täiesti asjatult lõhestanud meie ühiskonda. Ma loodan südamest, et Riigikogu toetab meie initsiatiivi nendes küsimustes üksmeelselt. Head Riigikogu liikmed! Mul oleks teile tegelikult veel palju-palju rääkida kõigist meie plaanidest, aga tõmban siin juures oma ettekandele joone alla. Loodava valitsuse koalitsioonileppe on mahukas ja hõlmab pea kõiki elualasid. Lugege seda, kiitke või laitke, mõelge kaasa ja antka meile uusi ideid. Ma tahan siin kohal tänada varasema koostöö eest nii Keskerakonda kui Isamaad. Ja tahan tänada nende pingeliste läbirääkimiste ja arutelude eest Eesti 200 ja sotsiaaldemokraate. Ja loomulikult tänan ma kõiki oma koduerakonna liikmeid selle panuse eest. Ma olen kindel, et uus valitsus saab olema toimekas ja tulemusrikas. See ei saa olema lihtne, jätkuvalt on ajad väga keerulised ja meie ees seisvad ülesanded väga rasked. Aga me saame hakkama. Nii nagu Eesti rahvas on alati hakkama saanud. Ja olgem ausad, me pole mitte ainult hakkama saanud, vaid me oleme olnud üliedukad. Miks ei peaks me olema seda ka tulevikus? Küsimus ja vastus on meie endi kätes. Me suudame saavutada kõike, mida tahame, sest me olemegi selline rahvas. Põikpäine, kangekaelne, töökas ja edukas. Meil on nii mõistust kui südant. Küllaga, me suudame aidata hädasolijaid ja samas korraldada oma riigi elu selliselt, et ka meie järeltulijatel on siin hea ja uhke elada. Austatud Riigikogu liikmed, tänan teid ja palun teie toetust valitsuse moodustamiseks. Jõudu meile kõigile. Aitäh. Suur tänu. Suur tänu, peaministrikandidaat Kaja Kallas. Riigikogu liikmetel on terve rida küsimusi. Palun, Maria Juhvereva-Skuratovski. Austatud istungi juhataja, hea peaministrikandidaat. Ma pean tunnistama, et koalitsioonileppe tegelikult osutus paljudele külmaks tušiks, eeskätt seetõttu, et maksud tõusevad ja siis vähenevad mõned hüvitised, näiteks peretoetused. Aga minu küsimus on hoopis teisest valdkonnast. Ma lugesin koalitsioonileppest, et on ikkagi plaanis tekitada Ida-Virumale eriesindaja ameti. Hiljuti käisin Ida-Virumal koos minu hea kolleegiga Jüri Ratasega ja seal kohtusime oma valitsusjuhtidega. Ja nemad kõik olenemata sellest, mis erakonda nad esindavad, nad olid hästi kriitiliselt meelestatud selle tulevasse loodava ameti suhtes. Ja ma küsin, miks seda ikkagi on plaanis tekitada Ida-Virumale eriesindaja ja millised on siis volitused ja kohustused sellele inimesele? Aitäh! Kõigepealt see Ida-Virumaal on meil pühendatud koalitsioonileppes täitsa eraldi väike peatükikene ja see näitab seda, et me peame Ida-Viruma arengut väga oluliseks just ka nende sotsiaalmajanduslike murede pärast, mis seal on. Nüüd see Ida-Viruma esindaja eraldi selle mõte on see, et on keegi, kes nii-öelda Ida-Virumaaga eraldi tegeleb ja valitsusega otse seda infot vahetab, mida seal
seal siis veel täiendavalt tegema peaks. Mina küll ei võtaks seda mingi negatiivse asjana, vaid pigem selle positiivse asjana, et Ida-Virumaale osutatakse nii palju tähelepanu. Kui käia kuskil mujal, käia Järvamaal, Kagu-Eestis, siis pigem nemad on kõik kadedad Ida-Virumaa peale, kellele nii palju tähelepanu kulub. Nii et ma soovitan seda pigem vaadata positiivsena, et Ida-Virumaa esindaja hakkab nii-öelda otseselt tegelema ainult Ida-Virumaa muredega. Ta on nii-öelda valitsuse, tükike valitsust, kes ainult Ida-Virumaale keskendub. Aitäh. Kolleeg Tõnis Mölder, palun. Aitäh, hea istungi juhataja, hea peaministri kandidaat. Kõigepealt ma jälgisin teie vastust kolleeg Maria Juferevas-Kuratovskile ja ma lugesin teie huultelt. Ja nii nagu te ka enne valimisi ütlesite, et maksud ei tõuse, punkt, siis noh, nüüd vaadates seda koalitsioonilepingut, siis tegelikult tõusevad küll. Ja praktiliselt kõik maksud, mis Eesti riigis üldse kehtestatud on, käibemaks, tulumaks ja aktsiisid. Aga minu küsimus ei ole tegelikult seotud maksudega, sest veelkord nii nagu ma aru sain, maksud ei ole need teemad, milles teie tahaksite debatis osaleda. Minu küsimus on teile hoopis seotud keskkonna ja metsandustemaatikaga. Nimelt koalitsioonilepingus on kirjas, et te soovite tuua siia suurde saali võimalikult ruttu ka eelmise valitsuskoalitsiooni poolt kokku pandud metsandusarengukava ja võtta selle vastu. Minu küsimus on teile see, et kas selles metsandusarengukavas saab olema ka raie maht märgitud ja mis see number võiks olla? Aitäh! Teie küsimuses oli juba nii palju sellised väiteid, mida tuleb kõike maha lüüa. Et esiteks ma väga ootan seda debatti maksude üle, et ma absoluutselt seda ei pelga. Lihtsalt küsimus võib-olla teil funksionaalse lugemisoskusega või kuulamisoskusega on võib-olla arenguruumi. Et see, millest ma rääkisin, on see, et miks makse näiteks rahvahääletusele ei panda, on just sellel põhjusel, et ega see ei ole populaarne otsus. Mis te arvate, et ma tahan sellised otsuseid teha? Ma tahaks teha samamoodi ainult populaarseid otsuseid, aga ei ole sellist võimalust. Nüüd see, mida ma ütlesin 2022. aasta oktoobris, siis te võite ka väga hästi seda stenogrammi vaadata ja ma minu mõelest mäletan, et te olite ka ise selles infotonnis. Ma sain anda lubadusi ainult selle valitsuse kohta, mis hetkel on. Et kui seda loogikat kasutada, mida teie ütlete, et ma ütlen ja siis igavesest ajast igavesti ma ütlen kõikide järgmiste valitsuste kohta, ka, mis saab, siis sellisel juhul ma oleks saanud siit infotunnist vastata Martin Helme küsimusel öelda, et järgmine valitsus teeb abielu võrdsuse punkt ja Martin Helme oleks olnud peaminister ja oleks pidanud seda tegema. Et saate ju aru, kui ebaloogiline see on. Et vastasin ma ikkagi eelmise valitsuse kohta, seal me olime kokku leppinud maksurahu, me olime kokku leppinud, et maksud ei tõuse ja eelmise valitsuse ajal need maksud ka ei tõusnud. Nüüd valimistel me kõik oleme programmiliste seisukohtadega valimistele läinud ja seal on meie programmis väga selgelt sees. Esiteks, me ei tohi suurendada laenukoormust. Teiseks, me peame eelarve kulud ja tulud jälle saama tasakaalu ja me tegelikult peame otsima täiendavaid vahendeid rahastamaks kõike seda, mida me oleme siis kokku leppinud. Nüüd tulles teie konkreetse küsimuse juurde, siis me oleme tõesti kokku leppinud see metsanduse arengukava vastu võtta ja metsanduse arengukava lisas üks on ka kirjas raie mahud, nii et see on jah sellega seotud. Aitäh. Hea kolleeg Jaak Aab, palun. Tänan, austatud juhataja. Hea peaminister ja peaministri kandidaat. Et minu küsimus puudutab ikka südamelähedast valdkonda, regionaalpoliitika, kohalikud omavalitsed. Ja pean meelde tuletama, et 2018 kuni 2021 erinevate meetmete kaudu omavalitsused said lisaraha 400 miljonit. Tulubaasi tõsteti 200 miljonit ja koronakriisi erinevad toetused ja investeeringutoetused, teedetoetused moondustasid veel 200 miljonit. Ja mis juhtus siis eelmine aasta? Eelmine aasta kahjuks juhtus see, et valitsus nagu täiendavad vahendeid omavalitsusele ei leidnud ja me oleme jõudnud sinna, kus siis hinnatõusud sõid ära umbes 100 miljonit omavalitsuste tuludest, palgatõusud järgmiselt 100 miljonit ja räägitakse kultuurimajade, rahvamajade, väikeste koolide sulgemisest. Et ma tean küll, te kirjeldasite ka siin plaane, aga näiteks see maamaks on maksimum mingi 10-15 miljonit, mis üldse kuskil juurde saab tulla ja rikkamatele. Et mis on plaanis teha ära kohe omavalitsuste aitamiseks? Aitäh!
Kõigepealt, jaa, ma tean, et see regionaalne areng on teile väga oluline ja te olete ise ka teinud väga tänuväärset tööd riigihaldusministrina regionaalse ebavõrdsuse vähendamiseks. Ja hea meel on tõdeda, et selles valitsuses me oleme selle tõesti võtnud üheks selliseks fookuseks. Üks asi on kohalike omavalitsuste tulubaasi laiendamine, milleks me anname võimalused, aga tõepoolest see ei aita paljusid omavalitsusi kohe, sellepärast, et omavalitsused on erinevad. Ja seetõttu me tegelikult oleme välja töötanud rahastusmudeli, mis neid vahesid tasandaks siis Tallinna ja siis lähi piirkonna ja siis kaugemate omavalitsuste vahel. Loomulikult see peab olema läbi räägitud täiendavalt ka kõikide kohalike omavalitsustega, et seda ellu viia, aga see peaks ka andma neile rohkem võimalusi siis oma investeeringuid teha, aga ja see võtab arvesse ka siis muutunud demograafiat, mis on kindlasti oluline. Nii et rikkamad omavalitsused siis toetaksid vaesemaid omavalitsusi. Jah, aitäh. Tanel Kiik, palun. Ja austatud Riigikogu juhataja ja auväärt peaministri kandidaat. Sooviks natuke täpsemat infot oodatava pensioni tõusu kohta. Ehk teatavasti Reformierakonna valimisplatvormis on mustvalgelt lause, et 1. jaanuariks 2027 keskmine vanaduspension olema 1000 eurot. Te hea koalitsioonipartner oli veel ambitsioonikam, tema rääkis 1200 eurost. Et nüüd ilmselt olete ju koalitsioonikõnelustel kindlasti seda arutanud, jõuate august-september hakkata kokku panema riigieelarvet ja riigieelarvestrateegiat. Mu küsimus on järgmine, et kas järgmise 3 aasta jooksul kehtestate ja saame arvestada keskmiselt siis 100 eurose pensionitõusuga, et jõuda teie lubatud sihini või seal kuskil 150 kuni 200 eurose pensionitõusuga iga aastaselt, et jõuda teie koalitsioonipartneri sihini. Et kumb siis on nendest kahest variandist õige vastus? Aitäh! Tasub lugeda koalitsioonilepingut, mis seal kirjas on. Nagu te teate väga hästi, siis koalitsioonileping on kompromiss erinevate seisukohtade vahel. Mis nüüd sellel aastal on pensionid tõusnud erakordselt palju, et kui me võtame, et indeks oli 13,9%, lisaks erakorraline pensionitõus, mille me otsustasime koos teiega üleeelmises valitsuses ja kokku siis keskmine pension tõusis 595 eurolt 700 eurole, ehk siis pensionitõus sellel aastal oli 17,6%. Ja kui me paneme siia juurde veel töötavad pensionärid, kelle keskmine või pension on tulumaksu vaba, õigemini kõikide inimeste pension on keskmine pension on tulumaksu vaba, siis töötavad pensionärid võidavad sellest siis ligi 140 eurot kuus. Ehk siis me oleme teinud väga suure sammu just pensionäride aitamiseks nii üleeelmise kui eelmise ja praeguse valitsusega ja seetõttu meil ei ole praegu lähiajal näha erakorralist pensionitõusu, vaid pensionid tõusevad indekseerimisega nii nagu see on seaduses kokku lepitud. Aitäh. Kolleeg Martin Helme, palun. Aitäh, lugupeetud Riigikogu esimees ja Kaja Kalles. No nagu me teame, mina saan aru end lihtlausetest ja pean lugema huultelt. Vaine Tõnis Mölder ei oma funktsionaalset lugemisoskust. Opositsioonile vaatab peeglist vastu lõust. Teie sõnade järgi siin praegu just. Teie tänase ettekande sisu ei oma ju mitte mingit tähtsustega mõtet, sest te olete lihtsalt paadunud valetaja. Valetasite kampaanias, valetasite oma ettekandajal praegu siin, nii eelarve kui riigikaitse kohta. Mitte midagi sellest, mis te praegu räägite, ei olnud kampaanias tegelikult esil. Ei maksutõusud, ei homoabielud, teil puudub selleks mandaat rahvalt. Ja see tähendab seda, et see, mida te tegema hakkate, ei ole legitiimne. Rahvas ei ole teile selleks luba andnud. Et millel üldse põhineb teie enda arvates õigus hakata Eestis maksurallit tegema ja homorallit tegema? Aitäh! Aitäh! Teid kuulates ausalt öeldes tundub, et te arvate, et kõige suurem oht on siis samasoolised inimesed, kes teineteist armastavad. Ei, kõige suurem oht Eestile on ikkagi Venemaa, kes käitub erakordselt agressiivselt ja pole oma siis eesmärke muutnud ka meie suunas.
Mida me lubasime valimiste ajal? Me lubasime, et me hoiame Eesti julgeolekut ja see tähendab seda, et me peame investeerima Eesti julgeolekusse. Kui me suurendame julgeolekukulutused 3%-ni sisemajanduse kogutoodangust, siis see tähendab seda, et see ei tule kuskilt seina seest või välisma onu käest, vaid me peame need kulutused ise kandma. Teine asi, mida me lubasime, oli see, et me kaotame ära maksuküüru ja seda me tõepoolest teeme. Tulumaksu süsteemi reformiga võidavad kõik inimesed, kelle sissetulekud on väiksemad kui 8000 eurot. Ehk siis selle me teeme ja need olid need lubadused. Ja julgeolek oli põhiline poliitiline teema, et see on see, mida me rääkisime valimiste ajal ja räägime ka edaspidi. Aitäh. Siim Pohlak, palun. Aitäh, lugupeetud peaminister, aitäh hea juhataja. Et ma nüüd siteerin teid siis, lugupeetud peaminister, et lugege mu huultelt, te maksustate Eesti inimese vaeseks ja väikese ja keskmise ettevõtluse surnuks. Et olukorras, kus meil on jätkuvalt kõrge inflatsioon ja laenuvõtjad ägavad Euribori kasvu tõttu paisuvate laenumaksete käes, on täiesti empaatia võimetu lajatada maksudega just nendele kõige haavatavamatele inimrühmadele, kes niigi vaevu otsa kokku tulevad. Et miks te eelistate oma maksumuudatustega jõukamat osa ühiskonnast ja sellest tulumaksu vaba osas tõstmisest ärge hakkake rääkima, seepärast, et käibemaksu tõusuga te võtate selle raha niikuinii inimestelt tagasi. Aitäh! Aitäh! Käibemaksu tõus saab olema 2% 2024. aastast. See tähendab seda, et kui teil on ostukorv on 100 eurot, 100 eurose ostukorvi pealt te maksate praegu käibemaksu 20 eurot, siis maksate 22 eurot. Et tegelikult julgeolek on meie kõigi asi ja seda me peame kõik koos rahastama. Nüüd teine teema, mis puudutab seda, et eelmised valitsused, nii praegune kehtiv valitsus kui ka eelmine valitsus, mis meil oli Keskerakonnaga, me tegime väga palju samme selleks, et aidata neid inimesi, kes on just nendes esimestes tuludetsiilides, mis tähendab seda, et praegu on aeg keskenduda siis keskmisele klassile, keskklassile, kes kõige rohkem sellest tulumaksureformist ka võidab. Ja kui me räägime keskklassist, siis me räägime õpetajatest, me räägime politseinikest, me räägime päästjatest, me räägime õdedest. Need ei ole mingid rikkad inimesed, vaid need on inimesed, kes teenivad oma palka välja igapäevaselt. Ja see, need maksumuudatused kogumis ei ole väga suure mõjuga, aga kui me vaatame siis neid kulutusi, mida me julgeolekule peame tegema, siis üle miljardi iga aasta ja see kasvab, siis me ei saa seda kuskilt mujalt võtta. Kui me vaatame oma intressikuludele, mis on kasvanud ka selle Euribori tõusuga, siis 2027. aastal puhtalt selle laenukoormuse pealt, mis praegu on 395 miljonit eurot. Lihtsalt teile võrdluseks, et te saaksite nendes suurusjärkudest aru. 361 miljonit on kogu Kultuuriministeeriumi valitsemisala eelarve. Kõik teatrid, kõik kinod, kõik asjad, mida me üleval peame maksumakse raha eest, on tegelikult vähem kui see, mis me intressi kuludeks maksame. Ehk siis laenu võtmine ei ole meil enam alternatiiv. Ja paraku see on see, et me võiksime teha nii, nagu tegite teie, et pigistasite silmad kinni ja lihtsalt valetasite inimestele öeldes, et see 1,27 miljardiline auk riigieelarves on kaetud mingite müstiliste kärbetega, millel ei olnud tegelikult mitte mingisugus sisu. Ja võib-olla paar aastat me saaksime niimoodi vastu panna, aga lõppkokkutes see lõppeks krahiga ja seda võimalust mina vähemalt ei taha enda südametunnistuse võtta. Aitäh. Tõnis Lukas, palun. Austatud juhataja, lugupeetud peaminister. Ma olen sama meelt kui teie, et meie valitsuse kõige olulisem otsus oli täielikul eestikeelsele õppele üleminek. Koalitsioonileppest ma loen natuke segasemaid sõnumeid, sest seni olen teid tänanud, et te Isamaa ideestikuga sellest üleminekust kaasa tulite,
aga siit ma loen, et koolieelsetes lasteasutustes üleminek toimub alles 2027. aastal, seaduses on kirjas 2024. aastal, ja et ka koolides on üleminekule 2024. aastal alternatiiviks pandud keelekümblusprogramm, lihtsalt valida, kas üleminek või keelekümblus. Keelekümblus on osaline eestikeelne õppe, see ei ole täielik eestikeelne õppe. Kas ma saan siiski aru teie praegusest esinemisest nii, et te ei lähe 4 kuud tagasi vastu võetud seadust kohe muutma? Jah, saate õigesti aru. Me ei ole muutnud neid tähtaegu. Me kavatseme täpselt selle sama plaaniga edasi minna, nagu me oleme kokku leppinud nendes tähtaegades ja selles tegevuskavas lihtsalt seda tuleb väga intensiivselt teha, nii et jah, seda seadust me muutma ei lähe. Henn Põlluaas, palun. Aitäh, hea peaminister. Kõigepealt lükkan ümber teie vale, mis te just äsja Siim Pohlakule ütlesite, et käibemaks tõuseb 2%. 20-lt 22-le tõus on 10%. Pidage seda meeles. Ja nüüd küsimuse juurde. Eesti on teie juhtimisel sattunud enneolematusse majanduskriisi. Inflatsioon ja hinnatõus on üks suurimaid Euroopas, samuti majanduslangus, vaesus ja meie inimeste heaolu üha langeb ja vaesus tõuseb. Iga päev kuuleme, kuidas üha uued ja uued ettevõtted pankrotistuvad ja sulgevad uksi. Kas te ei leia, et valitsuse esmaülesanne peaks olema tuua riik välja majanduskriisist, tagada meie ettevõtluse, konkurentsivõime ja inimeste toimetulek? Teie käitute ja teie valitsus aga risti vastupidiselt. Teie äärmus vasakpoolne ja äärmus liberaalne valitsus süvendab maksude tõstmisega kriisi veelgi, olles enne valimisi. Kas küsimust? Aeg on täis, kas küsimus ka tuleb, kui... Miks te ei tegele majanduse ja inimeste heaolu parandamisega, vaid hoopis kõige muuga? Aitäh. Meie esmane ülesanne on julgeolekut, Eesti julgeolekut tagada, sest ilma Eesti julgeolekuta ei ole ka Eesti majandus ja ei ole tegelikult ühtegi muud olulist aspekti, olgu see siis haridus või tervishoiukorraldus, et see on meie esmane ülesanne ja paraku see nõuab koorma kandmist meilt kõigilt. Nii nagu ma tõin selle näite 33. 34. aastast, kus seda ei peetud oluliseks ja tulemust me teame ise. Nii et me tegeleme ka majanduse kõige sellega, et leida majandusele tegelikult või saada seda konkurentsivõimet tugevdada. Selge on see, et kogu maailm liigub siis rohelisema poole ja seetõttu meie koalitsioonileppe üks fookuseid on ka see, kuidas me saaksime ettevõtteid ja Eesti majandust rohelisema poole aidata just selleks, et keegi ei jääks maha sellest tihedast konkurentsisõelast. Et me oleme olnud väikesed, aga me oleme alati suutnud näidata, kuidas me oleme edukad ja kiired ja meil on siin tohutult võimalusi, millest me peame kinni hakkama. Aitäh, kolleegid, üks väike täpsustus ja meeldetuletus. Küsimus, kas on aega 1 minuut, te olete kenasti kinni pidanud enamasti, nii et aga väike meelde, väike debatt tekis siin. Priit Sibul, palun. Aitäh, austatud istungi juhataja, hea valitseja. Õigusega rääkisite, et kõige keerulisem küsimus ja meie elu on väga palju muutnud sõjategevus, nii toimetulekut kui kõike muud. Aga kas ma saan õigesti aru, võib lihtsalt juhtuda, et ka minu funktsionaalse kuulmise või lugemisoskusega on teatav probleem, aga ma vähemalt ei suutnud väga suurt erilisust näha praeguse valitsuse ja loodava valitsuse eesmärkide vahel, et endiselt on 3% ja täiendavad vahendeid riigikaitsesse ei plaanita panna. Oma sissejuhatavas sõnavõtust rääkisite, et noh, see tagab meile võimaluse pärandada riik lastele ja lastelastele. Kui ma vaatan seda, mida te seal valdkonnas teha tahate, siis ma väga kindel ei ole, et palju neid lapsi ja lapselapsi on, kellele seda riiki pärandada. Ja siit konkreetne küsimus ka, mis puudutab koalitsioonileppe punkti 3.3.14, kus plaanitakse kaotada maksuvaba tulu lastele abikaasa ning elusumele intressi teest alates 2024.
kas see siis juba sel aastal ei saa enam deklareerida, järgmine aasta ei saa maha või 24 ei saa enam deklareerida? Aitäh! Aitäh, 24 ei saa deklareerida ja 25 ei saa maha arvata, et kuna see kogu tulumaksureform on seotud või koos, ehk siis maksuküüru kaotamine ja need erinevad tulumaksuvabastuse erandite ära kaotamine, kuna maksuvaba tulu tõuseb, siis see kõik on koos, nii et 2024 2025. aasta deklaratsioonis. Andre Hanimägi, palun! Aitäh, lugupeetud eesistuja, lugupeetud peaministri kandidaat. Enne valimisi hoidsid kõik pingsalt televiisoreid sees. Teadmises, et peaminister hüppab sealt välja ja toob häid uudiseid, eriti eakatele. Täna tõenäoliselt koalitsioonilepingut lugedes küsivad need samad eakad jätkuvalt seda küsimust, mis teie reklaamiski, aga mida see meile eakatele tähendab. Tundub, et eakatele tähendab see eelkõige käibemaksu tõusu ja seda ajal, kui on rekordinflatsioon, me kõik näeme, mis on toidupoodides toimunud, see on meeletu hinnatõus ja sellel ajal siis, kui teised Euroopa riigid on isegi käibemaksu vähendanud, läheme meie seda tõstma. Minu küsimus on aga see, et me tõstame seda teie valitsuse ettepanekul juba järgmisel aastal. Samas kui tulumaksu ja seda reformi olete te plaaninud ülejärgmisel aastal. Selgitage palun, miks on teie hinnangul just nii pidi mõistlik teha ajal, kui me tegelikult ei tea, mis saab toidu hindadega, mis on toidu julgeoleku seis, miks te teete käibemaksu enne ja siis alles tulumaksu. Mis see loogika on? Aitäh. Kõigepealt eakatele täpselt need sõnumid, mis ma telekas ka lubasin, et hooldusreformiga lähme edasi, mille jaoks me oleme raha eraldanud, mis võimaldab siis hooldekodu kohta pensioni eest. Teiseks siis keskmine pension saab olema tulumaksuvaba ka selles valitsuses ja kolmandaks siis pension tõuseb, kui majandusel läheb hästi indekseerimise toel. Ütlen veel kord ära ka seda, mis ma vastasin teie kolleegile, et keskmine pension on sellel aastal oluliselt tõusnud, et 17,6% ja on tõusnud ka toimetuleku toetus, erinevad sellised siis meetmed, et inimestele on jäänud rohkem raha kätte. Keskmine pension on tõusnud 595 eurolt 700 eurole. Nüüd, mis puudutab inflatsiooni, siis märtsis oli inflatsioon 15,3%, et see on kogu aeg aeglustunud ja me näeme tegelikult hindade odavnemist. Ma küll ise hea meelega näeksin, et need hinnad odavneksid kiiremini, sest et tõusmisel on nad nagu väga kiired ettevõtted, seda alati kasutavad, millegi pärast teistpidi ei tööta nii kiiresti. Aga juba järgmisel aastal seoses nende pensionitõusudega, toetuste tõusudega, ka palgatõusudega inimeste ostujõud kasvab jällegi kiiremini, kui hinnad kasvavad, sest inflatsioon on siis aeglustunud ja järgmiseks aastaks seda hinnatakse suhteliselt normaalsel tasemel. Ehk siis tegelikkuses käibemaksu tõus on lihtsam teha, kuna me tulumaksu tõusu teeme koos siis laiema reformiga, mis puudutab ka maksuküüru kaotamist, siis me peame vaatama seda, et riigieelarve tulud ja kulud jookseksid siis paraleelselt. Nii et käibemaksu tõus järgmisel aastal seoses sellega, et hinnad ka alanevad, ei tohiks sellist mõju omada. Ma lihtsalt veel rõhutan üle, et kui te võtate siis 100 eurose ostukorvi pealt praegu käibemaks on 20 eurot, siis oleks 22 eurot, et see on 2 eurot tõus ja kogumis maksavad rohkem need, kes rohkem tarbivad ja rohkem tarbivad siis rikkamad inimesed. Aitäh. Lauri Laats, palun. Aitäh, hea istungi juhataja, lugupeetud peaministri kandidaat. Oma sõnavõtus mainisid ära, et Eesti ei ole ainult Tallinna Tartu, on ka väiksemad kohad ja külad ja vaadata seda otsust, mis puutub siis maakondlike tasuta ühistransporti teenuse osutamise lõpetamist, siis tekib selline tunne, et see ongi pelgalt sõnad ja
ega sellist hoolivust väikeste külade ja väikeste kohtade osas tegelikult ei ole. Õnneks on Tallinn ja Tallinnas on tasuta ühistransport ja pealekauba on see veel väga hea kvaliteedi kui ühistransporti teenus, mida me pakume. Aga lisaks sellele, vaadates ka koalitsioonilepingut punkti 337, soovite kehtestada ka automaksu 1. juulist 2024. Ja ega väga palju rohkem siin infot ei ole, et millisel viisil. Samas Mart Võrklaev oma ERR-i intervjuus mainis ära, et soovite koguda lausa 120 miljonit lisa siis maksutulu ja eelkõige nendelt autoomanikelt, kelle autot siis rohkem paiskavad õhku CO2. Me räägime nendest autodest tõenäoliselt, mis on 10-20 aastat vanad. Aeg on täis. Ja nende kogus on kuskil 600 000. Ehk siis see ikkagi läheb sinna kokku nende väikeste kohtade ja külade aitäh. Küsimusele. Aitäh, väga vabandan. Aitäh. Ja kõigepealt meil on plaanis teha liikuvusreforme. Mida see tähendab? Et see tähendab seda, et inimesed saaksid sealt, kus neil on vaja, sinna, kuhu neil on vaja sellel ajal, kui neil on vaja. Mida tasuta ühistransport hetkel ju kuidagi ei anna. Nüüd te ütlete, et hea, et piirkondadel on Tallinn, kus Tallinna ühistransport on tasuta, aga ma juhin tähelepanu, et kõik inimesed, kes tulevad Tallinnasse väljapoolt, Tallinnad peavad selle ühistranspordi ees maksma, nii et see kuidagi ei aita maa inimesi, et see on tasuta siin. Nüüd, mis puudutab automaksu, siis miks ei ole detailsemalt lahti kirjutatud, on just sellel põhjusel, et need detailid vajavad läbitöötamist just selles võtmes, et me ei kuidagi rohkem või kõrgemalt ei maksustaks neid inimesi, kes väljaspool Tallinnat kaugemates piirkondades tõesti peavad autot kasutama mitte, ja ei saa uuemate autodega sõita mitte sellepärast, et neil ei meeldiks uued autod, vaid sellel põhjusel, et nad lihtsalt ei saa endale lubada kallemaid autosid, mis oleks keskkonnasäästlikumad. Ja seetõttu neid detaile siin praegu paigas ei olegi. Me töötame need välja selleks, et selle maksu saaks kehtestada siis 2024. aasta juulist ja mõte on see, et Eestis siis automaksu ei ole erinevalt siis teistest Euroopa riikidest ja kui me tahame rohelisema puhtama keskkonna poole liikuda, siis me peame ka nügima kõikide käitumist selles suunas ja automaks on üks nendest hoobadest. Aitäh. Kolleeg Jaanus Karilaid, palun. Aitäh, hea istungi juhataja ja hea peaministri kandidaat. Et tõesti, koalitsioonileping on täis poliitikaid, mida te enne valimisi ei julgenud või ei tahtnud nendest rääkida. Üks on siis hotellide käibemaksu tõstmine 9-22. Ka 2015 tahtis reformierakondlik valitsus tõsta tol hetkel küll 9-15 ja selle päästis ainult reformierakonna langemine valitsusest. Aga tol hetkel tegi ka konjunktuuriinstituut, tegi ka uuringu, kus ta näitas, et selle käibemaksu tõstmisega kaotavad eelkõige piirkonnad, mis on väljaspool kuldset ringi. Ja kaovad töökohad. Ja kui vaadata ka tegelikult tolle sektori palgataset, mis on väga madal, et siis ei ole väga mõistlik tegevus. Et miks te nüüd tulite selle juurde tagasi, kas on mingi parem uuring ja mida see siis näitab, et kuidas see läheb kokku siis selle regionaalse tasakaalustuse põhimõttega? Aitäh. Aitäh. Kõigepealt... Kui me peame ja oleme sunnitud tõstma teistele või inimestele käibemaksu ja tulumaksu selleks, et katta neid julgeoleku kulutusi, siis on kuidagi imelik, et sellest jäävad hotellid välja. Et miks need hotellid just on need, mis siis peaksid saama madalamat või madalama määraga siis käibemaksu maksta, et see on üks põhjuseid. Aitäh. Kolleeg Kersti Sarapuu, palun. Aitäh, austatud juhataja ja kandidaat. Te just oma kõnes alles väitsite seda, et kuidas te seisate kõige nõrgemate eest.
Ja nüüd viimasel valimiskampaanial ma kohtusin väga paljude puuetega inimestega ja nad väidavad seda, et see 27 eurot, mida nad toetuse, sotsiaaltoetusena saavad, ei kata nende teenuste kulutusi, mida nad peavad seoses oma puudega katma. Kuidas on teie plaan või kuidas on teie vaade tulevikku? Aitäh! Aitäh! Sellega tõepoolest Sotsiaalministeerium tegeleb, et kuidas inimestel, kellel on pikaline puue näiteks, et nad ei peaks siis iga 3 aasta tagant tõestama, et neil see puue jätkuvalt on ja neid teenuseid nad peaksid saama. Et see eesmärk, kui te vaatate ka seda sotsiaalpaketti, on siis parandada neid teenuseid ja parandada seda olukorda, et inimesed ei peaks siis taotlema, vaid teatud juhtudel, kui neil on abile õigus, siis nad saaksid seda abi automaatselt. Ja mis puudutab eraldi siis puudega lapsi, siis selles me oleme kokku leppinud, et puudega laste teenuseid siis suurendame, et just ka vanemate koormust seal maha võtta. Nii et need on suures plaanis need, see pilt. Aitäh! Anti Poolamets, palun. Aitäh, juhataja, lugupeetud peaministri kandidaat. Ühest asjast rääkisite te enne valimisi küll. See oli üsna radikaalne kliimapööre, kliima- ja energiapööre. Samas energiahinnad on ikkagi rängad ja te ei lubanud ka nende alandamist. Ehk mida siis järgmisel 4 aastal peaksid ettevõtjad, kes on kimpus energiahindadega, arvestama, kas muutma tegevusala, näiteks Kunda tsemendi tehas on olnud väga hädas, Estonian Cell on olnud väga hädas ja meie suure ettevõtted kärisevad, meie puidutööstusettevõtted lagunevad, lähevad pankrotti. Mida teha siis energiahindadega ja millal tulevad lahendused, meretuulepargid ja muud, mida teie siis olete välja pakkunud? Aitäh! Kõigepealt meil tõesti koalitsiooni lepingus on väga põhjalik peatükk, mis puudutab energeetikat ja kõike seda, mida me energeetikas teeme. Me kiirendame neid planeeringuid, mis puudutavad taastuvenergiaprojekte, meretuuleparke, kõike seda. Aga ma tahan öelda, et tegelikult see väide, et energiahind on praegu väga kõrge, ju ei vasta tõele. See energiahind on tulnud alla ja ta on vähem või samas piiris, kus ta oli vahetult ennem sõda. Nüüd, mis puudutab näiteks puidutööstust, siis puidutööstust on muidugi löönud see, et nad on väga palju seda puitu toonud sisse Venemaalt ja Valgevenest, mida nad enam teha ei saa, et need energiahinnad ju praegusel kujul ei olegi enam nii suur probleem hetkel. Aga ma ei ütle, et sellega ei tuleks tegeleda ja sellepärast meil see väga põhjalik programm energia hindade allatoomiseks ja seal hoidmiseks ka on. Me suurendame energiavarustuskindlust just selleks, et me ei oleks sõltuvad teistest ja arendame siis kaasaegsed ja ilmastikukindlad võrgud, et elektri inimesteni ka jõuaks. Me teeme tarku energialahendusi, et oleks võimalik siis targalt seda energiatarbimist juhtida. Noh, näiteks sellised energiaagregaatorid, kes siis koguvad kokku tarbimise ja juhivad seda siis vastavalt tiputundidele, et hinda allapoole tuua. Ja noh, neid mõtteid on siin terve trobikond, nii et jah, me tegeleme sellega väga põhjalikult, see on üks selliseid prioriteete, mis on, et Eesti majandus konkurentsi võimelisena hoida. Aitäh. Gert Kingo, palun. Ma tänan, lugupeetud istungi juhataja. Kaja Kallas, ma mäletan, kui ma esimesel korral samas rollis siin kõnet pidades, te rääkisite teise valitsuse väidetavalt tekitatud kriisidest ja lubasite neid usinalt lahendama hakata, aga praktikas te ise tekitasite neid kriise juurde. Te olete siin mõlemad oma eelmise valitsuse ajal rikkunud põhiseadust, te olete rikkunud õigusriigi aluseid, te olete ässitanud rahvast üksteise vastu, ehk jätkanud rahva lõhestamist. Seega te olete lihtsalt valetanud, te olete 2 korda järjest valetanud. Ma sooviksin nüüd teada, et kaua te seda valetamist, põhiseaduse õigusriigi hävitamist ja rahva lõhestamist kavatsete veel jätkata, et kas te kavatsete selle valitsuse ajal ka teha? Aitäh! Aitäh! Te ütlete, et ma ise tekitasin kriisi juurde, ma lihtsalt tuletan meelde, mis kriisid meil on olnud nende valitsuste ajal. Tervisekriis.
kas on minu tehtud, võite küsida Irja Lutsar, hea kolleeg, uus kolleeg saab rääkida, kas mina tekitsin koroonakriisi või siis energiakriis. Mina tekitsin energiakriisi üle maailma. Sõda. Mina alustasin selle sõja. Päris panete mulle õlule päris selliseid huvitavaid väiteid, et ei, mina ei ole nende kriiside süüdlane, mina ei ole neid kriise tekitanud, aga mida ma püüan teha, on need kriise lahendada nii, et Eesti tuleks sellest välja võimalikult hästi ja et me tegelikult ka oma tulevastele põlvedele pärandaksime Eesti, mis on iseseisev ja ise hakkama saav. Aitäh. Rene Kokk, palun. Tänan, austatud eesistuja, hea peaministri kandidaat. No, algatuseks ma tahan öelda, et uhkus läheb upakile, et te olete ikkagi siin Riigikogu liikmete vastu üsna üle oleva aega, et palun seda tonaalsust natuke muuta. Aga nüüd tulles selle juurde, mis koalitsioonilepingus vastu vaatab, siis te olete mitme ministeeriumi tööd ümber korraldamas ja muutmas selle nime. Et noh, eestlastel on selline ütlus, et ei ole vahet, mis värvi kass on, peas, et ta iiri püüab. Et palun rääkige meile, kui suur hinnalipik siis olukorras, kus me oleme nii suures miinuses ja puudujäägis eelarvega, kui suure hinnalipiku te olete siis välja kalkuleerinud selle ministeeriumite nimede ja kõige sellega kaasneva muutmiseks. Aitäh. No ministeeriumite nimi on küll viimane probleem, et mida me teeme, me tõepoolest siis kujundame ministeeriumid ümber nii, et ära kaovad kaks ministri kohta koos siis kõige juurde kuuluvaga. Lisaks sellele, et kuna me teeme maaeluministeeriumi baasil, teeme uue regionaalministeeriumi, ärge jällegi nimesse jääge kinni, sest et nimede osas veel ilmselt tuleb muutusi, aga põhimõte on see, et regionaalministeerium, mis hakkab rohkem detailsemalt tegelema nii maaeluküsimustega, kui tegelikult regionaalse ebavõrdsuse vähendamisega, planeeringutega regioonides. Ja see tuleb siis maaeluministeeriumi baasil ja saab siis olema üks selline. Teine on siis keskkonnaministeeriumi baasil loodav kliimaenergeetika elukeskkonnaministeerium, see on nii-öelda tööpealkiri praegu. Ja ka sinna tulevad erinevad funksioonid majandusministeeriumist üle, et saaks sellist kliima ühtset vaadet ajada. Et meie hinnangul see kõik toob ikkagi pigem kokkuhoidu, just sellepärast, et need ministeeriumid saavad kolida superministeeriumisse, mis on hetkel tühi ja või noh, nii tühi, et nad mahuvad sinna ära. See tähendab seda, et me ei pea tegema täiendavaid investeeringuid uute majade ehitamiseks ja meil on võimalik tekitada paremat sünergiat ka kõikide nende muude osakondade vahel, mis teiste ministeeriumite all on selleks, et neid eesmärke täita. Nii et pigem see on ikkagi kokkuhoiu meede. Aitäh. Riina Solman, palun. Ja aitäh, lugupeetud eesistuja, austatud peaministri kandidaat, et tegelikult kõik muudatused ja ka kolimised on kuludega seotud, me oleme neid koos teiega ka valitsuses vaadelnud. See kindlasti on kulu, aga mina küsin hoopis muud. Olete koalitsioonilepingus kirjutanud, soolise palgalõhe vähendamiseks võtame üle palkade läbipaistvuse direktiivi. Seame riigifirmade nõukogudes eesmärgiks meeste ja naiste võrdse esindatuse nõude selliselt, et ühe soo esindajaid ei oleks nõukogus üle 60%. Küsimus on, miks te enda valitsuses sellest samast koodist ei lähtu? Kaja Kallase esimeses kahes valitsuses oli mõlemas 7 naisministrit, uues jääb alles 5. Vabanduseks tuua, et 2 ministriportfelli kaotatakse siin ei saa, sest pädevaid naispoliitikuid leidub meil küll aga. Eesti 200-l sotsiaaldemokraatidel on ainult 3 ministri kohta, nad toovad mõlemad valitsusse, seega ühe naisministri oli võimalik väheste vahel valida. Aga Reformierakonnal endal on 7 ministri kohta. Miks te ei usalda oma naisi? Aitäh. Väga, väga terav kriitika. Tõepoolest, et mina olen igas valitsuses väga siis naisi esile toonud. Oma esimeses valitsuskoalitsioonis oli meie delegatsioonis rohkem naisi kui mehi. Ja mul on hea meel, et me oleme seda tasakaalu suutnud hoida ka selles valitsuses, kus me koos olime. Mulle väga meeldis see viimane pilt, mis me valitsuses tegime, kus see tasakaal oli väga ilusti nähtav. Et ma paraku, noh, te teate ise väga hästi, et
iga valitsusdelegatsioon nimetab oma ministrikandidaadid ise ja tõepoolest siis mõlemad partnerid tulid kahe mehega ja ühe naisega. Meil on siis, kui võtta, et peaminister käib kahe punkti eest, siis meil on tasakaal. Aga ma usun, et siin on paranemise ruumi ja tõesti ka mulle see olukord ei meeldi, et naisi meil valitsuses vähemaks jääb, aga väga keerulised väljakutsed on, nii et igal juhul ma loodan, et me näeme 4 aasta jooksul veel täiendavalt naisi valitsusse tulemas. Aitäh. Anastasia Kovalenko-Kõlvart, palun. Ja aitäh, austatud istungi juhataja, austatud peaministri kandidaat. Nii valimiste eel, valimiste ajal kui ka pärast valimisi olete öelnud, et keskmes teemaks on siis julgeolek. Ja te ise mainisite ka selles ettekandes, et koalitsioonileppe puhul on ju tegemist sõjadokumendiga. Kuid ma vaatan, et kahjuks selles dokumendis on täiesti ununenud Tallinna haigla. Ometi on nii mitu korda räägitud, et see on väga oluline investeering meie riigi julgeoleku aspektist. Ja seda eriti pikas perspektiivis, olgu siis meie elanikkonna kaitse või siis võimalikult keldrikorrused, mida saaks ohukorral variantina kasutada. Ja tegelikult just siviilkaitse on ju teil eraldi keskmes selles läbi tervishoiusüsteemi antud koalitsioonileppes. Ja me teame, et ka just tänase päevani on ka Tallinna haigla Euroopa Liidu taasterahastu nimekirjas. Siit ka mu küsimus, et miks siis olete sellele projektile kriipsu peale tõmanud? Aitäh! Nagu te hästi teate, Tallinna haigla on hästi kallis ja eriti arvestades seda, et me ei saa nagu ühelt poolt suurendada neid kulutusi, kui me tegelikult see eelarve auk on väga suur, siis selliste hiigelrajatiste rajamisest me hetkel oleme loobunud lihtsalt sellel põhjusel, et me ei vea seda välja. Taasterahastust me tegelikult ka selle jaoks raha ei saa just sellel põhjusel, et taasterahastu tingimused on seotud sellega, et see peaks valmis saama hiljemalt 2026. aastaks ja see on ebareaalne. Aitäh. Kolleeg Andres Metsoja, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja, austatud Kaja Kallas. Ma olen sunnitud alustama oma küsimust Killu Maidla Eesti hotellide ja restoranide liidu tegevjuhi sõnadega, tsiteerin. Algul korona, siis sõda, nüüd omaenda valitsus. Ehk pole meile turismi vajagi. Ja arusaadavalt te olete teinud siin rehkendusi juba täna, et 100-eurose ostukorvi puhul, kui palju võiks olla siis 22%-line käibemaks kuluna, aga kui me vaatame nüüd turismisektorit, majutussektorit, siis 13% punkti annab kogu protsendina 244% tegelikult tõusu selles valdkonnas. Ja te olete ikka rääkinud alati majanduse konkurentsivõimest, sektorit omavahelist konkurentsivõimest ja turismi kontekstis me alati peame vaatama laiemat pilti. Et miks nii, et miks seda sektorit just nüüd siis nii karmilt koheldakse? Aitäh! Aitäh. Nagu ma ütlesin, siis me oleme sellises olukorras, kus me peame need tulud ja kulud tasakaalu saama ja me peame investeerima riigikaitsesse. Meil ei ole neid otsuseid mitte kuhugi lükata ja seetõttu muidugi me vaatasime üle kõik need maksuerandid, mis siis on ja eks see küsimus on, et kui ühelt poolt on kriitika, et inimesed peavad seda koormat kandma, et siis miks üks sektor sellest välja jääb, et ta seda koormat kandma ei pea sellisel kujul. Aitäh. Jaak Valge, palun. Aitäh, austatud eesistuja. Lugupeetud peaministri kandidaat. Võt koalitsioonilepingus peaks siis käsitletama Eesti jaoks kõige olulisemaid teemasid, aga sealt lepingust puudub sõna sündimus. Ent sündide arv Eestis oli 2022. aastal viimase sajandi kõige väiksem ja 2021. aastaga võrreldes vähenes 13%. Sõjaga pole seda kuidagi võimalik põhjendada, nagu te alati seda sel puhul teete, sest meie lähiriikides vähenes sündimus märksa vähem. Ja küsin nüüd, et miks selles olukorras kavatseb võimuliit
rahvastiku seisundit, siis peretoetusi vähendades veelgi halvendada? Ja kas see vähendamine ei tundu valijate petmisena, õiguspärase ootuse printsiidi rikkumisena, arvestades, et teie juhitud valitsus alles mõni kuu tagasi neid suure peretoetusi tõstis? Aitäh! Aitäh! Jaa, eks meil on olnud neid vaidlusi teiega, et need arvamused, et lapsed sünnivad sellepärast, et raha pakutakse versus see, et lapsed sünnivad, kuna on kindlus, et ma suudan need lapsed ka üles kasvatada ja see sõltub sellest, et kas mu partner on minu kõrval, kas need teenused, mida pakutakse, on piisavad. Me olemegi selles koalitsioonis keskendunud sellele, et aidata tegelikult nende teenustega ja aidata neid peresid, kellel on kõige raskem, kui me räägime näiteks puudega laste teenustest, kui me räägime harvikhaigustega lastest, me räägime elatisabi suurendamisest, mis puudutab üksi lapsi kasvatajaid vanemaid, et see on see, millega me tegeleme. Nüüd, mis puudutab õiguspärast ootus, siis jah, teil on õigus, et õiguspärane ootus siis tekib, aga seetõttu ongi vaja need asjad kiiresti teha korda, et õiguspärast ootust ei tekiks paljudel. Kolleeg Andrei Korobeinik, palun. Ja hea istungi juhataja, hea Kaja. Ma pean tunnistama, et päris mitu sümpaatsed asja on koalitsiooni leppes, et mitte päris kõik, aga väga palju. Ja ühe neist sa oled puudutanud ka oma kõnes. Sa rääkisid sissetulekute ebavõrdsuse vähendamisest. Mina olen vaadanud neid numbreid ja võimalik, et ma olen kusagil eksinud, aga tuli välja, et tulumaksureformi tulemuseks, kus tulumaks tõuseb ja tulumaksuvaba miinimum tõuseb, saab Riigikogu liige umbes 500 eurot rohkem aastas, aga inimene, kes teenib 1200 eurot brutopalka, saab aastas 5 eurot vähem. Et selle järgi tundub, et sissetulekute ebavõrdsus ju kasvab, mitte ei vähene. Kas ma olen kusagil eksinud, oskad sa mind parandada äkki? Aitäh! Aitäh, mul ei ole seda konkreetset tabelit praegu siin ees, aga igal juhul, kui varasemad valitsused, praegune valitsus eriti, on keskendunud nendele esimestele detsiilidele, et nende sissetulekuid tõsta, siis praegune valitsus saab ikkagi teha ka neid samme keskklassi jaoks. Ega selle tulumaksusüsteemi korda tegemise mõte on see, et ei karistataks kuidagi palgatõusu. Ehk siis, kui me tõstame õpetajate või politseinike palka, et seda ei süüks ära see maksuküür, mida praegu on. Et praegu on ju nii, et kehtiv tulumaksusüsteem on kahe määraga, et sisuliselt 20% ja siis keskklassile palgavahemikus 1200 kuni 2100 on see 34,5% ja see ei ole õiglane. Selge on see, et selle sammu tegemine alguses on kallis, aga kokkuvõttes, kuna see ei pärsi enam siis palgatõususid, siis kokkuvõttes peaksid sellest ikkagi varem või hiljem võitma kõik. Aitäh. Mart Maastik, palun. Aitäh, lugupeetud peaministri kandidaat. Uues koalitsiooni lepingu punktis 3.3.14 on kirjas. Kaotama täiendava maksuvaba tulu laste ja abikaasa ning eluaseme laenu intresside eest alates 2024. aastast. Ja siis see on esimene pool küsimusest, et kuidas suhtute sellesse, et iga järgne valitsus nullib eelnevate kokkulepped. Ja te väidate kogu aeg, et makstakse arvestuslikult 400 miljonit käibe tulumaksu tõusust ja 120 miljonit automaksust, kokku ümmarguselt 500 miljonit, et seda on vaja tõsta selleks, et julgeolekut on vaja tagada. Palun selgitage, mille arvelt sel juhul kaetakse iga-aastane 500 miljoni suurune nõnda öelda, et maksuküüru kaotumise kulu. Aitäh. Aitäh. See maksuküüru kaotumise kulu muidugi ajas on muutuv, et oleksime me teinud selle 2019. aastal, oleks see maksnud 200 miljonit, et mida hiljem me selle teeme, seda kallimaks see läheb. Nüüd, mis puudutab siis seda küsimust tulumaksu vabastusi, siis kui me tõstame tulumaksu vaba miinimumi ja kaotame selle maksuküüru ära, siis enamus inimestele see efekti
tegelikult negatiivses mõttes ei oma. Kui tegelikult see seos on selle Andrei Korobeiniku küsimusega, et seda tulumaksuvabastust laste ja abikaasa eest on saanud pigem siis kõrgemat tulu teenivad inimesed, seepärast, et madalamat tulu teenivad inimesed saavad juba selle tulumaksuvabastuse ja nende tulud ei ole lihtsalt nii suured. Nii et me oleme üritanud seda tasakaalu hoida. Aitäh. Ants Frosch, palun. Aitäh, istungi juhataja. Küsimus peaministri kandidaadile. Millised siduvad kokkulepped on Eesti Vabariigil meie liitlastega seoses Nursipalu suurpolügooni rajamisega? Tänan. Aitäh. Meil ei ole ühtegi siduvad kokkulepped seoses Nursipalu kaitsepolügooni laiendamisega meie liitlastega. See on puhtalt vajalik meie enda kaitsevõime tõstmiseks ja loomulikult ka liitlaste harjutamiseks, aga me teeme seda ikkagi eelkõige enda jaoks. Aitäh. Kolleeg Helir-Valdor Seeder, palun. Aitäh, austatud peaministri kandidaat. Te oma ettekandes ei maininud kordagi ega puudutanud demograafia teematega sündimust. Mitte kordagi. Sellest võib välja lugeda väga selgelt selle valitsuse prioriteete. Õnneks ei ole meil viimase 100 aasta suurim majanduskriis praegu. Meil on Eestis olnud sügavamaid kriise. Õnneks ei ole meil ka viimase sajandi suurimat julgeolekukriisi, sest et meil on olnud teine maailmasõda, selle järgsed rasked ajad, Stalini aeg, okkupatsiooni aeg ja nii edasi. Küll aga on meil täna viimase 100 aasta madalaim sündimus. Ja mina küsin, kas teie arvates Eestis on tegemist demograafilise kriisiga või ei ole ja kuidas selles valguses näeb välja koalitsiooni leping? Ja milline sihtrühm selle koalitsiooni lepingu ellu viimise tulemusena saab kõige suurema koormuse nende maksutõusude ja kärbete kaudu? Milline sihtrühm? Aitäh. Aitäh. Kõigepealt ma ei puudutanud väga paljusid erinevaid teemasid, mis riigi valitsemist või riigis üldiselt on lihtsalt sellel põhjusel, et mul on siin 20 minutit ette nähtud ja ei jaksaks eraldi seda kõike ära kuulata, mis siis puudutab kõiki valdkondi. Nüüd meil on teiega selles mõttes erimeelsused, et mis paneb lapsi sündima. Et kõigepealt esimene asi, miks meil on vähe lapsi sündimas, on see, et meil on vähe emasid, kes sünnitavad. Et kui emasid ei ole, siis ei ole ju lapsi ka. Ja noh, me demograafiliselt oleme jõudnud sellisesse kohta. Meie fookus on aidata neid, kes päriselt abi vajavad ja meie fookus on tegelikult peredele pakkuda ikkagi neid teenuseid, mida nad vajavad selleks, et lapsi üles kasvatada, et sellele siis suunata suurem siis keskendumine, et saaks lapsed kasvada siis rahulikult. Noh, näiteks kogu see haridusreform, millega tuleb edasi minna, et koolid oleksid, et oleksid kodulähedased koolid. See kõik puudutab peresid ja nende kasvamist ja julgust sünnitada ka rohkem lapsi. Aga jah, neid emasid meil kuskilt juurde üle öö ei tule. Aitäh. Maria Jufereva-Skuratovski, palun. Austatud istungi juhataja, hea peaministri kandidaat. Koalitsiooni lepingus on mainitud, et ei plaani enam avada uusi põlevkivi kaevandusi. Aga samas me teame, et ootab oma avamist uus kiviili kaevandust ja selle saatus on kuidagi siis väga ebamäärane. Ja ma küsin, kuidas plaanis edasi minna selle uus kiviiliga. Sellepärast ma täitsa saan aru, et te soovite keskenduda puhtalt taastuv energiale. Edesipidises siis eriti juhtimises, aga samas eksperdid väitavad, et toetudes puhtalt taastuvenergiale ei ole võimalik tagada meie riigi energia julgeoleku. Et palun vastake minu küsimusele. Aitäh. Ja aitäh.
meil on eesmärk selle koalitsioonilepinguga, et tõesti saaks seda ressurssi kasutada ilma uusi põlevkivikaevandusi avamata. Nüüd see ei puuduta neid kaevandusi, millele on luba juba antud, ehk siis me ei lähe seda nagu keelama. Aga eesmärk, miks meil on siin lepingus ka see, et me siis paneksime nii-öelda need põlevkivikaevandused ühte äriühingusse ja sealt tagaksime siis võrdse ligipääsu ressursile kulupõhise hinnaga, kes iganes seda tahab, mitte siis ainult riigile kuuluv ettevõtte, vaid ka erasektori ettevõtted, kes tahavad põlevkivi edasi väärindada. Et jah, need asjad, mis on keelama otseselt ei lähe, aga eesmärk oleks see, et juba olemasolevates kaevandustes saaks selle ressursi kätte, sest need mahud on väga suured, mida veel nendes olemasolevates saab kaevandada, et kui on võimalik, siis uusi rohkem avada ei tahaks. Aitäh. Varro Vooglaid, palun. Lugupeetud istungi juhataja, hea peaministri kandidaat. 2020. aasta septembris kritiseerisite teravalt abielu referendumi korraldamise soovi, kirjutades, et abielu juba on perekonnaseaduse esimeses paragrafis määratletud üksnes mehe ja naise vahelise liiduna ning et keegi ei tahagi seda muuta. Tsiteerin teid. Ma ei ole kuulnud, et keegi seda muuta tahaks. Seega on selle küsimuse rahvahääletusele panemine täiesti mõtetu, sest ma ei tea ühtegi poliitilist jõudu Eestis, kes sooviks seda määratust muuta. Abielu institutsioon ei ole Eestis rünnaku all ja ei vaja põhiseaduslikku kaitset. Tsitaadi lõpp. Ometi teatasite vaiksel laupäeval toona räägitule risti vastupidiselt, et asute abielu tähendust põhimõtteliselt ümber kirjutama. Eelnevad silmas pidades on minu küsimus teile järgmine. Miks te olete avalikusele valetanud? Nagu ei tahaks ükski poliitiline jõud Eestis nii nimetatud homoabielu seadustada, olgugi, et tegelikult olete ise üks neist jõududest, kes just seda soovib teha. Aeg. Aitäh. Aitäh. Eks sel hetkel me ju rääkisime selle riigikogu raames, mis tol hetkel oli. Nüüd on toimunud valimised. Valimistel on tulnud sisse terve uus jõud, kes abielu võrdsust väga selgelt ajas. On ka sotsiaaldemokraadid seda oma valimislubadustes välja toonud. Ja ausalt öeldes, meil oli kooseluseaduse rakendusaktid. Jah, see vastab tõele. Iga koalitsioonileping on kompromiss, aga ma ütlen, et ma kuulasin neid argumente, mis ka Eesti 200 ja sotsiaaldemokraadid esitasid. Ja mitte keegi ei takista inimest targemaks saamast ja kuulamaks, mida teised ütlevad. Et tõepoolest, neil on õigus, et me peaksime selle abielu võrdsuse ära tegema selleks, et kõigil inimestel oleksid võrdsed õigused. Mitte keegi ei tohiks öelda teisele, keda ta tohib ja keda ta ei tohi armastada ja need paarid on olemas. Las neil olla täpselt samasugused õigused nagu kõikidel teistel. Sellest ei lähe teie elu mitte kuidagi halvemaks, minu oma ka mitte. Ma ei pöördu sellepärast oma abikaasast ära ja tõenäoliselt ei pöördu ka teie, aga need inimesed, kes on olemas, elavad koos, saavad oma abieluga registreerida täpselt nii nagu kõik teised. Aitäh! Aleksei Jevgrafov, palun! Ja, aitäh, lugupeetud istungi juhataja, lugupeetud peaministri kandidaat. Tänases olukorras, kui te võtsite selgi suund riigieelarve kärpimisele, aga samal ajal koalitsiooni soovil luuakse täiesti uus kohtide Viirumaal ehk valitsuse esindaja koht. Et palun ütlegi mulle, kas te arvates, miks selle rolliga ei saa hakkama näiteks Ida-Viirumaa oma valitsuste liidu palgaline tegevdirektor või sama palgaline juhatuse esimees? Jah, hea küsimus, et kindlasti ei ole meie soov luua siis täiendavaid ametikohti, vaid me püüame neid ümberkujundusi teha ikkagi nende ministeeriumite sees, mis on olemas. Ja noh, küsimus on see, et kas tegemist on nii-öelda võrdse kaaluga nagu näiteks minister, siis me kokku leppisime, et ei ole, et ta tegelikult on pigem selline ametnik, ehk siis üks teiste hulgast. Ja mul ei ole olnud au kohtuda siis selle isikuga, keda te välja toote, aga ma usun, et uus regionaalminister saab seda võtta endale siis, kuna see
endale siis ajada või kokku leppida, et kuidas see töötamine kõige paremini oleks, sest et see Ida-Virumaa esindaja oleks selle valdkonna sees. Ja ma kindlasti ootaks koostööd, et selle mõte on ju hea. Mõte on see, et Ida-Virumaa probleemidega tegeletakse, valitsuse tasandil tegeletakse ja seda võetakse tõsiselt ja et me suudame selliseid väljakutseid lahendada koos. Aitäh. Tanel Kiik, palun. Ja aitäh, austatud Riigikogu juhataja ja auväärt peaministri kandidaat. Oleme järjestikustest valitsustest tegelenud üsna palju ka tervisevaldkonnaga. Ehk kui loota näiteks, siis Jüri Ratas esimene valitsus hakkas maksma ravikindlustusmaksu eakate eest, mis toob valdkonda pikemas plaanis 100 miljonit lisaraha. Teise Jüri Ratase valitsuse ajal, kui ma olin tervisevaldkonnast vastutav, eraldasime 540 miljonit tegevustoetust haigikassale aastateks 2021 kuni 2024, mille peal paljuski praegu veel haigikassa ja tervisevaldkond püsib. Edaspidi, nagu teate hästi, ootab tervisekassa puudujääki väga sügav miinus aastast aastasse see kassab. Ehk minu küsimus teile on, et kui palju lisaraha konkreetselt praegu loodav valitsuskoalitsioon tervisevaldkonda suunab ja väga loodan, et ei nähta naiivse lahendusena eratervishoiu laiendamist, mis tegelikult tähendab jõukatele terviseteenuste kättesaadavuse paranemist ning vaesematele veelgi pikemaid ravijärjekordi. Aitäh. Mm-hmm. Aitäh. Kuulan teid ja saan aru, et tegelikult soovite väga palju tervishoiu rahastust suurendada. Samal ajal maksud ei tohi tõusta, et kumb siis on. Et kõike korraga ei saa, aga see ja noh, kui me ütleme, et toome sellesse sektorisse juurde lisaraha, siis see lisaraha eelarvest ei ole kuidagi mujalt tulemas kui maksumaksja käest. Aga see, mida me oleme kokku leppinud, et me vaatame üle selle tervishoiusüsteemi rahastusmudeli 2023. aasta jooksul ja sellega tegeleb siis uus terviseminister ja saame sellest jätkusuutlikkusest siis rääkida ja täpsemad numbrid saan öelda teile siis, kui me tuleme Riigikogu ette eelarve aruteludega. Aitäh. Martin Helme, palun. Aitäh. Ennist ütlesite, et lapsed ei sünni mitte raha pärast, vaid sellepärast, et nad vajavad kindlustunnet. 22. aastal oli Eestis kõigi aegade rekord madal sündimus. See oli aeg, kui Kaja Kallas oli juba 2 aastat pakkunud kindlates kätes valitsemist. Aga tuleme demograafilise kriisi juurest eelarvekriisi juurde. Eelarvekriis on ka Kaja Kallase valitsuse tekitatud. Hüppeline kulude kasv, kõige suurem rekordnumbrites kulude kasv toimus 2 viimasel aastal. Te olete siin laimanud oma eelkäijaid kaasardud mind, et teie pärisite miinusega eelarve, aga te pärisite ka üle 8%-lise majanduskasvu koos vastavate maksulaekumistega, mille te suutsite eelmise aasta lõpuks keerata miinusesse ja sellega koos kadusid ära ka maksulaekumised. Ja nüüd te siis suudate siin meile rääkida, kuidas keegi teine on süüdi. Ei ole, süüdi on teie süüdimatu käitumine energiakriisis, mille põhjuseks ongi ju meie eelarvekriis. Ja te lahendate eelarvekriisi ajades majandust veel rohkem hukka erinevate maksutõusudega. Et millal te ükskord vastutust hakkate võtma oma käkkide eest? Aitäh! Aitäh! Kui me vaatame seda graafikut kõikide Eesti valitsuste kohta alates iseseisvuse taastamisest, siis absoluutne rekord eelarve puudujäägis on siis, kui minister oli Martin Helme. See oli 5,5% oli eelarve puudujääk. See on kõige suurem. Sellist rekordit ei suutnud mitte keegi ületada. Nüüd 2021. aastal, kui meie moodustasime valitsuse, siis me tegime väga valuseid otsuseid, kärpisime riigi kulutusi ja selle tulemusena me jõudsime puudujäägini 1% SKT-st. Et tegelikult me jõudsime tasakaalule päris lähedale. Aga tõsi on see, et tuli lisaks tervisekriisile, mis juba oli, tuli ka energiakriis, tuli sõda ja see siis auk kärises suuremaks, aga ikkagi mitte nii suureks kui teie valitsuse ajal. Aitäh. Arvo Aller, palun. Aitäh. Lugupeetud istungi juhataja ja peaministri kandidaat. Lugedes seda koalitsioonilepingut, arusaadavalt keskendusin ma maaelu osale ja seda lugedes ma pidin kajatsusega tõdema, et me alustame järjekordselt maapiirkonna inimeste lõhestamist. Milles see seisneb? Me propageerime taimsete materjalide ja taimsete toodete kasutamist.
Minu teada teises lõigus on seal üleval antud, et tavapõllumajanduspraktikas kasutatakse taimekasvatust, loomakasvatust. Ja taimsete materjalide kasutamine, taimsete toodete kasutamine tähendab puhtalt veganlust. Kas nüüd uus koalitsioon on võtnud eesmärgi Eesti inimesed üle viia taimetoidule ehk veganlusele? Ja varasemalt debattides ma pole seda kunagi kuulnud. Nüüd küsimus, kuidas on siis omavahel seotud veganlus, toidujulgeolek ja maapiirkonna ettevõtete toimetulek? Aitäh! Ma kohe täitsa huviga võtsin selle peatüki ette, et kus te seda välja loete. Et ma võtan 738. Otsime võimalusi kasutada avalikus toitlustamises senises suuremas mahus kohaliku ja tervisliku toitu ning suurendame taimse toidu osakaalu. Sellepärast, et neid inimesi, kes taimset toitu tarbivad, on järjest rohkem ja et neil oleks ka võimalik avalikes asutustes seda tarbida. Või siis teine on see, et parandame tervisliku taimetoidu kätte saadavast avaliku sektorit teenindates toitlustusasutustes, et me parandame. See ei tähenda seda, et liha ära kaob. Et mina ei näe siin nagu vastandust, et me tegelikult anname rohkem võimalusi. Aitäh. Priit Sibul, palun. Aitäh, hea valitseja. Mul on küsimus ikkagi maksude kohta. Et see, mis ka eile avalikus ilmus, mis oli vist esialgsest versioonist kuidagi välja jäänud, mis puudutab ettevõtete avansilist tulumaksu siis dividendidelt, et kas ja kui palju sellest vahendid saadakse ja miks te seda loogikat ja määra muutma lähete, sest omal ajal tehti see selleks, et Eestist raha välja liigu. Tõsi, vahepeal on palju muutunud, aga kui palju siis sellest vahendid tahetakse juurde saada. Teine küsimus on, mis puudutab majutusasutuste käibemaksu erandit, et see sama konkurents, et see, mida ma käisin vahetult enne valimisi Kõrtsmikku Mark Reinaasaga, nii nagu teise ennast seal korduvalt kutsus, ja Andres Sutiga turismiettevõtjad ees. Ja ma ei mäleta, et kumbki neist oleks rääkinud seda majutusasutuste käibemaksu tõusu. Et millise erakonna survel see teile koalitsiooni leppesse tuli? Aitäh! Kõigepealt teie esimese küsimuse juurde, et meil ei ole endiselt ettevõtete tulumaksu reinvesteeritud kasumilt. Ehk siis, kui sa investeerid tehnoloogiasse inimestesse, siis tulumaksu ei ole. Nüüd siis, kui sa maksad välja dividendi, siis sa maksad ka seda tulumaksu seal pealt ja see, mis puudutab seda avansilist tulumaksu. Ja nii nagu te korrektselt ütlete, selle esialgne mõte oli see, et ei lükataks seda dividendi maksmist küpsete ettevõtete puhul edasi. Nüüd palju sealt sissetulekud tuleb ja on planeeritud 2025 26 miljonit, 2026 27 miljonit ja 2027 siis 28 miljonit. Et see olukord selles mõttes on muutunud, et kui me pidime minema tõstma inimeste tulumaksu, et siis kuidagi tundub veider, et see avansiline jääb siis sellest välja, et dividendi pealt ei maksa sa võrdselt, vaid maksad siis vähem. Ja ma tean, et selliseid mõtteid mõlgutavad tegelikult, või noh, selline määr on näiteks ka Lätis, praegu 20 on see määr. Nii et see oli see põhjus, miks me vaatame seda tervikpilti, kuigi jah, ta nagu summaarum ei too nii palju raha. Andre Hanimägi, palun. Aitäh, hea eesistuja, lugupeetud peaministri kandidaat. Et lähtuvalt kolleeg Kiigele antud vastusest, siis ma ainik seda, et ega siis teatud maksutõusud, ma arvan, oleksid isegi aksepteeritavad. Ja tasakaalus eelarve ja hea eelarve on ka tõenäoliselt selle saali inimeste jaoks oluline. Küsimus on aga prioriteetides, et kas nende maksutõusude tõttu või pärast siis teha selline kõige kallim valimislubadus, mis on siis teie sõnul maksuküru lahendamine, mis annab 2000 kuni 3000 eurot teenivatele inimestele kõige suurema kasu, et kas see on nüüd see lahendus. Aga te deflekteerite seda küsimust eelkõige ja teie koalitsioonipartner ka alampalga tõusuga, et see on siis see suur maasikas, mis teil valitsuses on. Aga siin on kirjas teil koalitsiooni lepingus, et kehtestate avalikus sektoris 2027. aastaks
alampalgaks 60% mediaanpalgast, ehk siis avalikus sektoris. Ma küsin ambitsioonikuse kui palju aeg. Neid inimesi on? Teie aeg. Küsimuseks on aega 60 sekundit, mitte 71. Jaa, aitäh. Et kõigepealt minu meelest ei ole mõtet seda raamistada kui mingite rikaste inimeste tulumaksu küür, vaid see puudutab inimesi kõige rohkem, kes teenivad 1200 kuni 2100 eurot kuus. Need on õpetajad, päästjad, politseinikud, nii et see on see sektor või need inimesed, kes siis maksavad tegelikult 34,5% võrreldes teistega, kes maksavad 20%, nii et see ei ole kuidagi õiglane. Jah, selle küüru kaotamine on kallis, seda ei oleks pidanud üldse tegema ja see jääb teie südametunnistusele. Mida kaugemale me selle lükkame, seda kallimaks ta läheb, seetõttu me peaksime selle tegema ära nüüd ja ühelt poolt, kui see alampalk tõuseb, kui tegelikult sul ei ole enam seda piiri ees, et palgatõus kuidagi sööb või maksud söövad palgatõusu ära, siis ma usun, et kokkuvõttes hakkavad need palgad ka kiiremini kasvama seal alumises otsas. Aitäh. Vadim Belobrovtsev, palun. Aitäh, austatud peaministri kandidaat. Teatavasti astus eile tagasi eelmine valitsus, mille peaministriks olite samuti teie ja mille üks viimastest sammudest oli siis peretoetuste süsteemi ülevaatamine. Tänu sellele näiteks tõusis 1. jaanuarist palju lapseliste perede toetus. Nüüd lubab teie moodustatav valitsusest hakkab seda tagasi keerama kaob ka lubatud toetuse indekseerimine ja seda põhjendatakse muuseas lausega, et uus süsteem riivab paljude inimeste õiglustunnet. Ma ei hakka praegu toetuse suuruse üle arutama, aga õiglusest rääkides, et kas teie arvates on õiglane alguses tagada palju lapselistele peredele suuremat toetust ja siis 3 kuu pärast hakata seda vähendama. Ja kuidas siis need pered saavad edaspidi uskuda riiki, kus valitsus niimoodi käitub? Aitäh. Aitäh. Ma tean, et teie olite ka valimiskampaania ajal väga palju tänavatel inimestega suhtlemas ja üks etteheide, mida seal esitati, oli see perehüvitiste süsteemi ebaõiglus. Ja me üritamegi seda õiglust või seda süsteemi teha õiglasemaks. Ja ma tahan rõhutada seda, et isegi võrreldes veel aasta alguse seisuga, siis kolme rohkema lapsega pere toetus on 150 eurot suurem ja 7 enamaga lapsega pere toetus siis 250 euro võrra suurem ka selle uue süsteemi järgi, mida me siis tegema läheme. Nii et igal juhul on nagu põhimõte selles, et me keskenduksime neile, kes päriselt abi vajavad ja teeksime seda süsteemi õiglasemaks. Jah, mulle oleks meeldinud, et me sellist asja kohe alguses ei tee, aga me teame, kuidas see seis oli siin Riigikogus. 4 erakonda seda asja ajasid ja üks erakond oli sellele vastu. Nüüd on see Riigikogu koosseis teissugune. Aitäh. Lauri Laats, palun. Aitäh, hea istungi juhataja, hea kandidaat. Eelmise küsimuse juures jäi mu küsimus poolikuks, aga te mainisite ära, et Tallinnas on küll tasuta ühistransport, aga see ei ole kõikidele, vaid Tallinna elanikele. Ma oleks kahe käega poolt ja ma arvan väga palju meid saalist, et kus terves Eestis oleks tasuta ühistransport. Samas te ju praegu oma otsusega maakondliku tasuta ühistransporti panete kinni. Vaatamata sellele, et nendel liinidel tegelikult sõitjate arv on ka tõusnud. Ja ma võin ka nii-öelda valgustada teid, et ka Tallinnas sõitjate arv on tõusnud. Ja see, ei ole tänu sellele, see on ainult tänu sellele, et tegelikult hinnad on läinud kallimaks. Inimesed ei juba lihtsalt kütust osta ja autot teile. Ja teiselt poolt nüüd tahate kehtestada automaksu ja just nimelt teie erakonna liige Mart Võrk laev ütleski seda, et seda hakatakse tegema CO2 väljastuse nii-öelda osas ja vanemaid autosi Eestis on tunduvalt rohkem kui siis uusi.
Ja nagu ma vastasin teile eelmine kord, vastan ka see kord, et me ei ole seda automaksusüsteemi veel välja töötanud, see nõuab läbiarutamist. Jah, CO2 maksustamine on see, mida me soovime ju saavutada, et meil oleks puhtam õhk, aga kuna vanemad autod CO2 rohkem emiteerivad, siis ei oleks kuidagi õiglane, et need luksautod, kas või ma ei tea, elektri Porsched jääksid sellest maksust kuidagi kõrvale, et jälle me ei taha suurendada sellega ei regionaalset ebavõrdsust ega siis inimeste ebavõrdsust, aga me jõuame seda siin saalis debateerida, sellepärast, et kui see eelnõu on valmis, kui see süsteem on valmis, siis me saame nende detailide üle arutada. Aitäh. Rain Epler, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja, austatud peaministri kandidaat. Täna ei ole pikalt aega peatuda sellel, kuidas teie ja kaitseminister Pevkur enne valimisi Võrus käisite Nursipalu teemal rahvale kaasamisest ja inimeste huvide arvestamisest rääkimas. Sellest on piisavalt salvestuli eraarfeivides ja ka ajakirjanduses on seda kajastatud. Aga oma koalitsioonilepinguste punktis 114 ütlete, arendame kiirendatud korras välja Nursipalu harjutusala, selleks muudame seadust, et võimaldada riigikaitselise erandi kasutamist ja läheme edasi Nursipalu harjutusväljaku välja ehitamisega. Ja mu küsimus on lihtne, et kas selle teerulitaktika veelgi kiirendamiseks plaanite te need seadusemuudatused siduda valitsuse usaldushääletusega, et siis protsess oleks veelgi kiirem, aitäh? Aitäh. Me ei kavatse mitte ühtegi eelnõud siduda usaldushääletusega, kui teie ei tee sellele obstruktsiooni. Olete valmis arutama sisuliselt. Et kui te ei tee tuhandeid sadu muudatusettepanekuid lihtsalt selleks, et ajada Riigikogu umbe, ei ole meil ka mingit põhjust siduda neid eelnõusid usaldusega. Nii et ma ootan teie poolt konstruktiivset lähenemist ja me saaksime arutada rahulikult ja siis ühesõnaga nii nagu peab, et me ei peaks siduma usaldusega. Evelin Poolamets, palun. Aitäh, lugupeetud eesistuja. Hea peaministrikandidaat, koalitsioonileppes ütlete, et kõigi laste jaoks oleks haridus esimeses kahes kooliastmes kättesaadav võimalikult kodulähedal. Teie valitsuse ajal on tegelikus olnud vastupidine. Tekkinud on maakoolide sulgemise laine. Kuidas te seda tegelikkuses tagate? Kas see tähendab, et riigi toel avatakse teie valitsuse ajal juba suletud väikekoolid või pigem seda, et senised kodulähedased väikekoolid muudetakse kaheklassiliseks? Aitäh! Kaheklassiliseks. Kõigepealt koolide pidamine on kohaliku omavalitsuse pädevus. See tähendab seda, et riik üldiselt ei otsusta seda, mis kool läheb kuskil kinni, vaid seda otsustavad kohalikud omavalitsused, kuidas nad koolivõrku üleval peaval, kuidas kogukond seda soovib. Nüüd, mis meie oleme kokku leppinud siin koalitsioonilepingus ja meil olid väga põhjalikud arutelud sel teemal, et just väikesed lapsed, ehk siis esimene kuni kuues klass, peaksid saama kodu lähedal õppida. Ja kuidas siis seda teha, et kohalike omavalitsusi vastavalt aidata selle jaoks? Ja seetõttu see sõnastus, mis meil on, eks ta nõuab detailsemat läbiarvutamist, aga et kui sul on koolis siis vähemalt 30 last, siis see rahastus oleks klassi komplekti põhine. Kui on vähem, siis läheb pearaha põhiseks ja see peaks siis kohalike omavalitsustele andma selle motivatsiooni hoida just neid väiksemaid lapsi, neid väiksemaid koole elus, aga ma ütlen, me tuleme kohalikele omavalitsustele appi, et me ei ole siiamaani ei ole seda tehtud, kuna see on kohalike omavalitsuste pädevus. Enne Eesmaa, palun. Suur aitäh, auväärt peaminister. Selles saalis ja kogu Eesti ühiskonnas ei ole vist väga palju inimesi, kes ei oleks mõistnud, kui oluline on julgeoleku taseme hoidmine ja tõstmine praeguses maailmas. Koalitsioonilepingus on piisavalt palju mõtteid ka NATO teemal. Nendest üks on aga selline, mille täitmunest kahtlemata me kõik
sooviksime. Ja see kõlab nii, taotleme NATO üleselt kaitsekulude tõstmist 2,5% peale ja seisame selle eest, et liitlaste sõjalised võimed ja laskemoon oleks koos talitusvõimeline erinevate liitlasriikide vahel. Ja see on tõepoolest pikk plaan. Mitmes Kaja Kallase valitsus on tööl siis, kui need eesmärgid täituvad? Me tõepoolest ei saa lubada liitlaste eest, sellepärast, et iga liitlane teeb ise oma otsuseid, aga me tahame seda teemat pidevalt hoida elus siis NATO tasandil, et esiteks, et see 2%-line kaitsekulude kohustus peaks olema nii-öelda põrand, mitte siis lagi ja et reaalselt liitlased, kes on lubanud, seda ka teeksid. Teine suur probleem on see koostolitusvõime, et tõesti iga liitlane tellib eraldi oma siis võimearendused ja paneb sinna lisaks mingi sellise tingimuse, mis omakorda muudab seda laskemoona ja et, noh, et me tegelikult kogu aeg peaks mõtlema, et me oleksime valmis tegutsema nagu ühtselt. Ja selle suunal me tegutseme, suhtleme oma liitlastega, üritame seda teemat kogu aeg NATO-s tõsta, aga tõesti nende eest ma lubadust anda ei saa, seetõttu ta ongi sellises sõnastuses, et me taotleme ja me töötame selle nimel. Aga millal see kõik võiks juhtuda, ma küll isiklikult loodan, et kõik peaksid olema tänaseks päevaks aru saanud, et see olukord ei lähe mööda ja neid riigikaitsekulusid tuleb pidevalt teha, mitte ainult naaberriikides, vaid kõikides riikides, aga tundub, et see võibolla kõigili ei ole nii võrdselt jõudnud. Kert Kingo, palun. Ma tänan, lugupeetud istungi juhataja. Kaja Kallas, te eelmisele minu küsimusele ei vastanud, vaid rääkisite aiaugust. Ja nüüd siis kasutades teie siinset suhtusmaneeri ja väljendusi, tundub, et teil puudub funktsionaalne arusaamine. Ja seega ma nüüd püüan siis rääkida lihtlausetes, ehk lugege palun mu huultelt. Teie olete põhiseaduse kriisi tekitanud, teie olete tekitanud õigusriigi kriisi. Olete lõhestanud rahvast, õhutate viha, te valetate ja ainult paletate, te hävitate Eestit. Kaua te seda veel jätkate? Aitäh! Aitäh! Teie huultelt on väga raske lugeda, sest et need ei liigu väga. Aga see oli nali, palun vabandust! Aga sellele retoorilise küsimusele on ka väga raske vastata, et teie usute seda, mida teie tahate uskuda ja mina teid ükskõik, mis vastusega ümber ei veena, nii et teie saate neid oma väiteid edasi esitada nii nagu te neid tahate ja mul ei ole mingit võimalustega soovi teid ka takistada, sest et Eesti on vabariik, Eestis on sõnavabadus ja igaüks saab oma arvamust avaldada täpselt nii nagu tahab, seal hulgas ka teie. Aitäh. Rene Kokk, palun. Tänan, austatud eesistuja, lugupeetud peaministri kandidaat. Ma tulen tagasi selle majutusasutuste käibemaksu tõstmise juurde. Ja nagu te ütlesite, siis ei ole põhjust, miks seal peaks erisus olema ja raha tuleb maksudest, mis on ju tõsi. Küll aga teie juhtimisel siis eelmise aasta 1. augustist jõustus ajakirjandusväljaannete käibemaksu siis protsendi alla toomine, ehk siis toodi 95%. Ja siit ka minu küsimus, et kuna raha tuleb maksudest, siis kas te saate kinnitada, et ka ajakirjandusväljaannete käib maks, läheb 22% peale nagu muud asjad, kuna raha on eelarvesse vaja. Ja et teil oleks lihtsam vastata, siis palun, kas jah, tõuseb 22%-le või ei. Aitäh. Ei. Anti Poolamets, palun. Ja pidin kiirkorras oma küsimuse ümber mõtlema, sest te just väitsite, et Eestis on sõnavabadus ja nii peabki siia jääma. Tegelikult on teil ju plaanis vihakõne seaduse ellu rakendamine, mis on tsensuuri moodsas formaadis, tsensuuri sisse seadmine, mõistagi ei kellegile teisele kui konservatiivsetele mõtteavaldustele. Seda me oleme välisriikides näinud. Seda me oleme näinud, kuidas Päivi Räsänen on siia maani kohtu all Soomes, piibli tsiteerimise eest. Et kuidas siis saab? Kas valetasite või säilib sõna vabadus Eestis? Aitäh! Aitäh! Vaadake, keegi ei võta teilt võimalust vihaselt rääkida. Keegi võta teil võimalust vihata
See, mis on meie põhiseaduses. Põhiseadus ütleb, et vaenu õhutamine on karistatav. Ja see, et meie karistusseadustik ei ole põhiseadusega kooskõlas, on vale ja see tuleb ära muuta. Ehk siis vaenu õhutamine, inimeste üleskutsumine, teisi rünnata, me oleme seda debatti siin pidanud. Seal on erinevus, et vihaselt kõnelda ei võta õigust mitte keegi ära. Lihtsalt küsimus on selles, et vaenu õhutamisega on praegu nii, et kui konkreetselt keegi viga ei saa, siis see ei ole karistatav. Kui te näiteks kuskil suure rahvamassi ees kutsute üles, ma ei tea, homosid ründama, siis kui keegi seda reaalselt teeb, siis teie ei vastuta mitte millegi eest. Miks peaks vaenu õhutamine olema selliselt lubatud? Sellel on reaalsed tagajärjed. Me näeme seda ju teistes riikides, kus on juhtunud nii, et köetakse üles inimesi ja pärast keegi läheb päriselt kellegile kallale. Kui vaadata kogu seda, näiteks David Vsevjov on selle kohta väga hästi kirjutanud, et kuidas üks samm viib teiseni. Kõigepealt ütlete, et kõikides meie hädades on süüdi tema. Noh, antud juhul te ütlete, mina olen süüdi. Nii. Siis kui järgmine samm sealt on, et ahaa, kui kõikides meie hädades on süüdi tema, siis järelikult kui me tema likvideerime, siis järelikult kõik meie probleemid kaovad ära. Ja see on see põhjus, miks vaenu õhutamine on lubamatu, miks vaenu õhutamine viis juutide hävitamiseni ja erinevate genotsiidideni erinevates riikides. Et miks see peaks olema lubatud, kui sellel on reaalsed tagajärjed? Aga veel kord, vihaselt kõneleda, saate edasi ja keegi ei tule seda õigust teilt ära võtma. Protseduuriline küsimus, Siim Poolak, palun. Ja aitäh, et ma lihtsalt väikse hilinemisega küsin, et siin räägitakse vihakõne keelamisest, et kuidas parlamendis nende nõmedate ja solvavate naljadega on, et kas need on ka teretulnud või need tuleks ka ära keelata või kuidas härra esimees suhtub siin sellesse huumorisse, mida peaministri kandidaat Kert Kingo suunal tegi? Aitäh. Kõigepealt esimest kindlasti me tervitame ja ma saadan esimene tervitused edasi. Aga ma arvan, et see ei olnud hea kasutus, kui räägiti Kert Kingo osas, nii et kutsun üles, see oli õige tähelepanek minu arvates, aitäh. Henn Põlluas, protseduuriline küsimus. Aitäh, ma sain aru peaministri kandidaadi jutust, et need, kes ütlevad, et keegi on milleski süüdi, need on ka siis vihakõnes või vaenukõnes, kuidas seda nüüd peenelt nimetatakse, süüdi ja karistatavad, et kuidas meil siin Riigikogus hakkab siis olema, et kui me peaministrile või kellegile teisele esitame küsimuse ja heidame ette, et nad ei ole oma tööga hakkama saanud, et kas me oleme siis viha õhutajad ja tagajärjeks võib olla mingisugused, ma ei tea, mis poliitilised atentaadid või mis, et kuidas meie enda käitumine siis peame, ei tohi lihtsalt selliseid küsimusi enam esitada või? Aitäh! Aitäh! Antud küsimus ei ole küll protseduuriline, aga meie endi käitumisest siin saalis sõltub semst väga palju, see sõltub meist endist ja see on poliitilise kultuuri küsimus. Riina Solman, palun! Ja aitäh, lugupeetud eesistuja, austatud peaministri kandidaat. Te olete varasematega täna päris kõlavalt kommunikeerinud suuri reforme, mida teie valitsus, uus valitsus siis hakkab tegema. Ja rääkinud regionaalreformist ja regionaalse ebavõrdsuse kaotamisest. Hetkel näeb see kõrvalt välja niimoodi, et juba olemasolevad tegevused, juba teostatavad asjad ja ka struktuurifondide ning kodumaised toetused tõstetakse lihtsalt maaeluministeeriumisse kokku silmamoonduseks. Aga iga kolimine ja muudatus on esialgu päris suur kulu, et kui suur kulu see olema saab. Ja palun kirjeldage ka täpsemalt, mida tähendab teie uue valitsuse siis väidetavalt regionaalsete investeeringute programm, mida see tähendab ja mille poolest see erineb juba praegu olemasolevatest regionaalprogrammidest. Me teame, et ka Ida-Viru ja Kagu-Eestis on juba sellised regionaaltoetused täna sisse kirjutatud ja kõik plaanid on olemas. Tegelikult vajavad nad lisarahastust, et kui suur see lisarahastus on. Aitäh!
Kõigepealt Kert Kingole. Ma tõesti ei mõelnud teid solvata. Palun väga vabandust, kui see teid solvas, et ma tegin kohatu nalja, et katsun sellest hoiduda. Aga siis vastuseks teie küsimusele, siis see regionaal peatükk on meil väga põhjalik ja muu hulgas, noh, mida ma tooks eraldi välja. Üks on see, et me seda taasterahastust tasandusfondi muudame siis selliselt, et need tagamaid paremini aidata. Aga teine on ka see, et kõik need eurorahad, mis on, siis 40% läheks vähemalt siis kaugematele kantidele. Ja kuidas me seda teeme, on just see, et esiteks me aitame kohalike omavalitsusi projekti kirjutamise oskustega, nii-öelda, mis on oluline. Ja teine on see, et neil on võimalus siis taotelda sellest potist kiiremini ja kui nad ei taotle seda täis, siis see läheb lahti nii, et ka Harjumaa ja Tartumaa ettevõtted saaksid sellest osa. Nii et siin on päris palju selliseid ikkagi konkreetsed asju, mis regioonide jaoks peaksid minema paremaks, aga mis puudutab seda tasandusfondi või seda valemi muutus, siis see alles arutelu ju tuleb ka kohalike omavalitsustega, et kõik oleksid pardal, et mida see nagu kaasa toob ühele või teisele, et see esialgne ettepanek on välja töötatud, aga see nõuab tegelikult kõikide ka arvestamist ka. Aitäh. Andres Metsoja, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja, alustatud Kaja Kallas. No kui seda koalitsioonilepet lugeda, siis tundub, et seda on kirjutatud üsna kindla käega, aga ometi punktis 5.2.7 on kasutatud ka sellist väljendit, kus te ikkagi midagi ka katsetate ja see on ühe korra selles koalitsioonilepes, kus te katsetate riigimetsa hoidmist ja majandamiskogumetsana ja püsimetsana kahaladel, et äkki oleks võimalik seda kergelt kommenteerida, mida see võiks tähendada. Ja teine pool küsimusest puudutab tegelikult laiemat pilti, et lubate vastu võtta siis koostatud metsanduse arengukava, aga samal ajal parandada ka metsandusandmete kvaliteeti. Et kas see andmete kvaliteedi parandamine toimub siis ennem vastuvõtmist või pärast ja ütlete ka selgelt välja selle, et seame sihiks, et majandusmetsa tagavara ei tohi väheneda. Et see oli üks nagu suurtest probleemidest, millega eelmine kord sotsiaaldemokraatide minister välja tuli ja just ütles, et tegelikult seda võib vähendada looduskaitsealade arv. Hea küsija, aitäh. Aitäh. Palju küsimusi ühes küsimuses. Et kõigepealt see katsetame riigimetsa hoidmist, majandamist kogukonna metsana. See on olnud see ettepanek, et kui on mingi asula lähedal, on mingi mets, mida siis kogukond on harjunud kasutama, et kas siis on võimalik teha nii, et RMK siis teeb kas mingid kokkulepped või annab selle nii-öelda kogukonnale kasutada, et noh, et seda ei raiutaks. Ja see arutelu oli nagu väga, väga põhjalik ja huvitav, et kuidas selliselt võiks töötada, et kas seda võiks siis kuidagi laiemalt kasutada. Nüüd teine, mis puudutab andmete kvaliteedi paranemist, et see peaks olema ikkagi paraleelselt, et me saaksime juba selle metsandusarengukava vastu võtta, aga nende andmete kvaliteeti järjepidevalt parandada. Ja kolmas, mis puudutab majandusmetsasid, siis jah, see eesmärk on see, et majandusmetsad ei väheneks, et mida selle jaoks siis tegema peaks tegelikult kõikide nende teiste punktidega on ka seotud, et jah, sellisena ta kirja läks. Jaak Valge, palun. Ja, austatud juhataja ja lugupeetud peaministri kandidaat, ma kõigepealt kommenteeriksin siis teie eelmist vastust mulle, nimelt, et just materiaalne tugi peredele suurendabki perede stabiilsust. Aga nüüd edasi, et erakordselt madala sündide arvu ja ülikõrge surmade arvu tõttu oli Eesti loomulik iive eelmisel aastal siis ülisuurelt negatiivne. Ja Tõetamme ehk riigi oluliste näitajate mõõdupuu kohaselt on 2022. aastal eesti keelt esimese koduse keelena kõnelevate 15-74-aastaste elanike arv siis 10 aastaga kahanenud 3,5%.
Nüüd, teie valitsusliidu lepingus aga mõistet rahvastik on siis mainitud ainult ühel korral ja sedagi siis piirkondliku arengu kontekstis. Ja mulle ei jää midagi muud üle küsida, kui et kas teie valitsusele pole siis rahvusriigi edendamine ja Eesti Vabariigi põhiseadus oluline. Aitäh! Aitäh! On küll oluline, et Eesti rahva kestmine ja kultuurikeele järjepidevus ja alles hoidmine on väga oluline, et tõepoolest ei ole ta ühes punktis kirjeldatud, vaid erinevates, kõigepealt preambulas on ta kirjeldatud ja tegelikult ta hõlmab erinevaid valdkondi. Et noh, näiteks ka elukeskkonna puhtamaks tegemine tähendab seda, et inimesed elavad kauem. Keskmise elu ja pikenemine tähendab seda, et meie rahvastik püsib kauem. Ka näiteks hariduse, kohustusliku hariduse 18. elu või noh, pikenemine 18. eluaastani tähendab seda, et meil tegelikult on tõenäoliselt ka tervena elatud elu pikem, just meestel näiteks. Nii et see on kõik omavahel seotud, isegi kui ühte konkreetset punkti selle kohta te välja ei leia siit. Et... Andrei Korobeinik, palun. Aitäh. See sissetulekute ebavõrdse vähendamine, no selgus, et tulumaksureform seda siiski ei saavuta, vaid vastupidi see vahe kasvab. Aga üks hea võimalus seda prioriteedi siis nagu täita on pensionitõus. Ja tõepoolest, nagu sa vastasid, pension on kasvanud väga oluliselt see aasta, küll enne valimisi. Ja mitte eelmise valitsuse otsusena, vaid üleelmise tõttu. Aga nüüd ta ilmselt ei kasva. Ja sa põhjendasid enda vastustes seda, et valitsus piirdub indekseerimisega sellega, et tegemist oli raske poliitilise kompromissiga. Koalitsioonis on kolm erakonda. Reformierakond lubas umbes 200 eurot erakorralist toetust, sotsiaaldemokraadid 400. Kas see kompromiss sündis siis sellepärast, et Eesti 200 tuli ja ütles, et ei tohi tõsta pensioni või kuidas see kompromiss tuli? Aitäh! Tää. Jah, see kompromiss on seotud sellega, mis seisus meie eelarve on ja see, et meil on vaja teha julgeoleku kulutusi. Jah, me ei suuda kõikide erakondade täisprogramme kuidagi rakendada. Me peame arvestama sellega, et pensionid ja kõik pensioniealistele suurendatud toetused suurenesid alles, nii et hetkel seda fookust tõesti siin ei ole, sest et me peame saama riigieelarve paremasse korda, ehk siis tulud ja kulud paremini vastavusse ja me peame tegelikult investeerima julgeolekusse ja kõik need sotsiaalsed teemad me juba eelmise või noh, praegu kehtiva valitsusega sel suvel leppisime kokku, nii et pensionid tõusevad indekseerimise toel. Aitäh. Mart Maastik, palun. Aitäh, hea peaministri kandidaat. Koalitsiooni lepingus 3.37 on kirjas, kehtestame automaksu 1. juulist 2024. Teatavasti on kütuseaktsiisi näol juba sisuliselt automaks kehtinud aastakümneid. Mida suurema kütusekuluga on auto, seda suurem on ka saaste, aga seda suurem on ka rahaline panus riigi eelarvesse aktsiisi näol. Mida me uue automaksuga püüame saavutada ning kas see ei viia sarnasele tulemusele alkoaktsiisi tõusuga, et piltlikult öeldes liiguvad autod Lätti ning kas kogutav raha läheb riigi eelarve aukude või siis teede aukude lappimiseks? Aitäh! Mida me soovime saavutada? Soovime saavutada puhtamat keskkonda, soovime saavutada käitumise muutumist, millega oleks vähem autosid ja kasutataks teisi liikumisvõimalusi. Loomulikult me konsulteerime oma naabritega, et meil ei tekiks piirikaubandust. Ja kolmas küsimus oli veel, mis puudutas...
Jah, et kas see läheb otseselt siis teede ehitusse, siis ei, meil sellist sidumist otseselt ei ole varasemalt. Kunagi tõesti aktsiisid olid, et läksid otse teede ehitusse, et seda ei ole, aga kui me vaatame tõesti siis teede korrasoojuks vaja olevat raha, siis see on kuskil 100 miljonit lisaks, mis on praegu vaja, nii et seda on vaja teede korrasoojuks kindlasti, et me võime selle mõttelise seose oma peas teha, kui me eelarvet arutame. Varro Vooglaid, palun. Lugupeetud istungi juhataja ja peaministri kandidaat. Teatavasti on halduskohus juba mitmes haldusasjas otsustanud, et teie juhitud valitsuse poolt tunamullu kehtima pandud vaktsiinipasside süsteem oli seaduse vastane ning rikkus tohutu hulga inimeste põhiseaduslike õigusi. Sellega survestati seaduse vastaselt väga suurt hulka inimesi laskma endale süstida pudulike ohutusuuringutega aineid ning tõrjuti ühiskondlikust elust kõrvale 100 000 inimesed, kes ei nõustanud laskma endale neid aineid süstida. Just samuti on kohus tunnistanud õigusvastaseks teie juhitud valitsuse kehtestatud maski kandmise kohustuse. Minu väga konkreetne küsimus teile, millele palun selget vastust, on järgmine. Kui nimetatud kohtuotsused jäävad püsima ka kõrgemates kohtuastmetes ja jõustuvad, siis kas te võtate reaalselt poliitilise vastutuse ja astute peaministri kohal tagasi? Aitäh! Kõigepealt te olete juristi ja teate väga hästi, et meil on 3-astmeline õigussüsteem ja riigikohus, mis on viimane aste, on leidnud, et need piirangud olid õiguspärased ja inimeste elu ja tervise kaitseks oli vaja sellised piiranguid teha. Nii et jah, see üks kohtunik või need ühed kohtuotsused, mis seal talduskohtust tulevad, neid alati tsiteerite, aga mille pärast ei tsiteeri kõiki neid teisi otsuseid, mida ma mäletan, ma võin praegu mööda panna numbriga, sest et ma tõesti ei ole tervisekriisi materjale kaasa siin võtnud, et minu meelest oli äkki 40 midagi kohtu asja, mis käib, minu meelest 17 lahendit neist on riigi kasuks, ehk valitsusele andnud õiguse ja vist üks või kaks on läinud teistpidi, aga riigikohus on need ühe vähemalt nendest ka ümber otsustanud, nii et elame näeme ja siiani riigikohus on asunud seisukohale, et nende piirangute kehtestamine oli antud olukorras vajalik ja ma ei näe küll põhjust, et riigikohus oma otsust muudaks, aga kuna meil on õigussüsteem sõltumatu, siis elame näeme. Nii et ei, ma küll ei näe, et need otsused oleks olnud valed ja ma ei näe mingit põhjust sellega seoses tagasi astuda. Aitäh. Head ametikaaslased, austatud peaminister, ma korra nüüd vabandan, et me peame viima siin ühe hääletuse läbi, et te saate korraks minna valitsuse loosi. Head ametikaaslased, on tulnud järgmine avaldus, see puudutab istungi pikendamist, nimelt Eesti Reformierakonna fraktsioon teeb ettepaneku tänast, see on 11. aprilli 2023. aasta täiskogu istungit pikendada kuni päevakorra ammendumiseni, kuid mitte kauem kui kella 14.00-ni, allan kirjutanud Erkki Keldo, Reformierakonna fraktsiooni esimees, ja me peame seda ettepanekut hääletama, et alustame hääletamise ettevalmistamise kutsungiga.
Head ametikaaslased, panen hääletusele Eesti Reformierakonna fraktsiooni ettepaneku tänast 11. aprilli 2023. aasta täiskogu istungit pikendada kuni päevakorra ammendumiseni, kuid mitte kauem kuni 14.00. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Tulemusega poolt 58, vastu 35, erapooletuid ei ole, ei leidnud ettepanek toetust. Läheme küsimustega edasi. Kalle Grünthal, palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja, austatud ettekandja. Ma ei saa ju rääkida. Head ametikaaslased, ma palun saalis vaikust, palun austame neid, kes küsivad ja neid, kes soovad kuulata. Saalis on liiga suur lärm, ma palun uuesti mikrofon Kalle Grünthalile ja palun küsimus ka algusest peale. Palun. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja, austatud ettekandja. Te kasutasite Anti Poolametsa küsimusele vastamisel sellist lauset, et üks samm viib teiseni. President Macron kehtestas pensioniea tõstmise seaduse vist oli ja sellele järgnesid meeletud rahvarahutused. Eile oli tänavatel kuskil 9 miljonit inimest. Teie valitsus kavatseb hakata tõstma makse. Ja ma ei ole sugugi kindel selles, et ka siin võivad toimuma hakata rahutused. Et tahaks teada ja rahvas tahab teada, millised meetodid ja eri vahendid hakkate te rahva vastu kasutama, kui need sellised sündmused nagu Prantsusmaal peaksid toimuma siin. Aitäh! Aitäh! Mina politsei töömeetodeid ei otsusta ja ei kommenteeri, aga ma ei tea, kas see kõlas ähvardusena. Aitäh! Aitäh! Protseduuriline küsimus Kalle Grünthal. Ma pean täpsustama seda küsimust, sest peaministri kandidaat küsis, et kas see kõlab ähvarduse. No ei, see ei kõla ähvarduse, sest need on euroopalikud protsessid. Meie kuulume Lääne-Euroopasse, nii kui te räägite, ja sugugi ei ole välistatud, et küsimused ja sündmused võivad toimuda ka siin. Ehk siis tahtsin teada lihtsalt ette nägevalt. See ei ole ähvardus. Aitäh! Aitäh, kui te tõstate selle käe, siis teil ei ole võimalik vastu küsida, te teate seda, te saate ainult protseduuriliselt küsida, see ei olnud see. Ants Frosch, palun. Ja tänan juhataja ja küsimus peaministri kandidaadile. Laiapindse julgeoleku ja siseturvalisuse osas koalitsiooni lepingus on puudutatud ka luure ja vastuluure võimekuste tugevdamist. Ja vajadusel on oleks valmis ka ajakohastama julgeolekuasutuste seadust. Minu küsimus on selles, et milles see ajakohastamise vajadus sõltub? Kas eraelu puutumatusse potentsiaalselt täiendavalt, oluliselt laiemalt sekkuv ja kahjustav julgeolekuasutuste tegevus vajab täiendavaid kontrollimeetmeid, vajab tõhustamist? Kas on plaanis tõhustada julgeolekuasutuste parlamentaarset ja ministeriaalset kontrolli? Aitäh! Ma ei oska teie küsimusele nii detailselt vastata, sest et ma ei mäleta neid arutelusid detailselt. Aga ma ütleks nii, et kuna seda otsustab Riigikogu, siis nendes vaidlustes saab osaleda Riigikogu ja seda vastavalt siis kujundada, et kas seal on rohkem järelvalvet vaja või vaja siis neid reegleid muud moodi muuta. Aitäh! Helir-Valdor Seeder, palun! Aitäh, austatud peaministri kandidaat! Kahjuks te mu esimesele küsimusele siiski ei vastanud, et kas meil on demograafilise kriisiga tegemist, kui meil on sajandi madalaim sündimus, mis on ka naise kohta, sünnitusealise naise kohta madal, mitte ainult, et naisi sünnitusealise on meil vähe. Ja lastega perede õigluse taastamisest või õigluse loomisest on meil küll väga erinev arusaam selles olukorras, kus ametisse astuv valitsus kavatseb tühistada lasterikaste perede
toetuse indekseerimise, samal ajal jätkata näiteks kõrgemate riigiametnike indekseerimisega. Et ühiskondliku õigluse seisukohalt on meie arusaamad küll väga erinevad. Et see on nüüd sihtrühm, mis päästab Eesti. Aga mul on küsimus, 3. või 2. märtsil vahetult enne Riigikogu valimisi ütles rahandusminister Anneli Akkermann, et riigieelarve poliitika on vastutustundlik ja me liigume eelarve tasakaalu poole. Kuidas sai teile tulla üllatusena keeruline eelarve olukord? Aitäh! Aitäh! Ega ju ei tulnudki, et selles mõttes see oli teada ja see soov ongi ju viia eelarve jälle tasakaalu ja liikuda vastutustundliku eelarve poliitika poole samm-sammult. Et niimoodi oleme me lubanud ka oma valimisprogrammis, et kulude tulud tuleb jälle saada tasakaalu. Aitäh! Ester Karuse, palun! Aitäh, hea istungi juhataja, austatud peaministri kandidaat. Me teame, et kohalike omavalitsuste olukord on täna äärmiselt keeruline rahalises mõttes. Ja Reformierakonnal on olnud tavaks see, et omavalitsustele pannakse küll ülesandeid juurde, aga selleks raha ei panda juurde, et neid ülesandeid siis täita. Te ütlesite ennist, et te olete välja töötanud mudeli, mis tasandab kohalike omavalitsuste rahastust. Et palun rääkige sellest mudelist detailsemalt ja kui palju see reaalselt võiks tuua vaba raha kohalikele omavalitsustele juurde. Et võib-olla oskate välja tuua ka konkreetse protsendi, et kindlasti olete seda analüüsinud. Aitäh! Ja aitäh! Tegelikult need on väga põhjalikud tabelid, aga kui ma üritan seda... Vabandust! Jaak, ma ei näe Estrit. Ja ka palun lubage peaministri kandidaadil näha küsijat siin et vastata inimesele, et ühesõnaga, kui ma proovin nagu lühidalt seda kokku võtta, et meil väga kohalike omavalitsuse asjatundjad seda mudelit nii-öelda mudeldasid või kokku leppisid, aga kui ma üritan seda lühidalt edasi anda, siis põhimõtteliselt ta võtaks koefitsendina arvesse pensionäride osakaalu selliselt, et tegelikult need omavalitsused, kellel on suuremad kulud seoses sellega ka vähem näiteks maksumakseid, siis saaksid rohkem. Aga ma tõesti soovitan, need arutelud tulevad detailselt, kus need tabelid saavad ka kõik avalikuks nende lindade ja valdade liiduga tuleb seda läbirääkimist pidada, et siis saate ka konkreetsed vastused, mida mina nii üldisel tasemel praegu teile ei oska anda. Aitäh. Vadim Belobrovtsev, palun. Ja lugupeetud peaministri kandidaat, teie valitsusliidu programmis on esimene lause. Eesti riigi alusväärtuseks on Eesti inimeste vabaduste ja põhiõiguste kaitse. Ja samas, kui me vaatame selles dokumentis edasi, nagu see on punkt 11.21, mis räägib siis sellest, et plaanite võtta ära valimisõiguse kohaliku omavalitsuste valimistel Eestis püsivalt elavatelt Vene Föderatsiooni ja Valgevene kodanikelt, mis minu meelest on selgelt vastuolus teie programmi esimese lausega. Ja nende inimeste seas on hästi palju inimesi, kes on Eestis sündinud, terve elu elanud, makstes makse ja olles täiesti lojaalselt Eesti Vabariigile. Kas peate õigeks neilt valimisõiguse äravõtmist pelgalt passialusel? Ja oma tänases kõnes ütlesite, et lõhestatud ühiskond on ahvatlev saak agressorile. Ühtsus on heidutus, mis paneb agressori kõhklema kartma ja loobema oma rünnakudes. Kas te arvates selline saab suurendab ühtsust meie ühiskonnas ja riigis? Aitäh! Aitäh! Kuna valimised on läbi, siis ei ole mõtet enam rääkida programmidest, et nüüd on mõtet rääkida koalitsioonilepingust, mis me oleme kokku leppinud ja me ei räägi siis valimisõiguse äravõtmisest, vaid me räägime valimisõiguse peatamisest ja mida me ütleme on see, et me töötame koostöös riigiõiguse ekspertidega välja õigusliku raamistiku Vene Föderatsiooni Valgevene kodanike valimisõiguse peatamiseks kohalike omavalitsuste valimistel ilma põhiseadust muutmata. Et see on absoluutselt kooskõlas ka nende põhimõtetega, mis meil on olnud ja kui te ütlete, et Vene Föderatsiooni, siin elavad Vene Föderatsiooni kodanikud on väga lojaalsed Eesti riigile, siis miks ei ole nad teinud kodakondsuseksamit ja seda Eesti kodakondsust endale võtnud, et see on nagu suur küsimus, et kas see ikkagi praegu on
praegu on nii. Aga jah, see on see sõnastus, mitte siis see programmi sõnastus. Aitäh. Aleksei Jevgrafov, palun. Lugupeetud peaministri kandidaat, et valitsusliidu programmist üllatusega leidsin järgmise kummalise lause, et parandame Ida-Virumaa elukeskkonda, kaasades arhitekte ja eka linnaruumi eksperte. See on punkt 7.2.1. Ja kas sa tõsiselt arvata, et Ida-Virumaa oma valitsused sellega ei tegele ja seal töötavad ebadekvaatsed ja harjumatud ametnikud ja volikogu liikmed, kes ei taha oma tööd teha hästi ja ei taha kaasata tülisannete täitmisel väliseksperte, seal hulgas ka arhitekte. Et hetkel Narva linn tegeleb üldplaneeringu välja töötamisega ja tahan teile kinnitada, et sellesse protsessisse on kaasatud kõik vajalikud inimesed, seal hulgas ka TalTechi ülikooli esindajad, erinevad arhitektid ja konsultatsioonifirmad. Aitäh! Ma imestan seda, et te võtate neid asju nii negatiivselt, et tegelikult on mõeldud nagu positiivselt, et me põhimõtteliselt tahame seda elukeskkonda parandada, me tahame aidata seal ja me ei räägi mitte ainult Ida-Virumast, vaid regioonidest üldiselt, et kui me teeme selle maa- ja ruumi ameti, siis see on just selleks, et elukeskkonda parandada, et aidata läbi mõelda ja see ei ole kuidagi kriitika nende kohalike omavalitsuse suhtes, vaid lihtsalt on uued võimalused, kuidas seda teha, et arvestada siis kogu piirkonna arengut ja võtta erinevaid aspekte arvesse. Et pigem see on mõeldud just positiivsena, et saate abi. Et kui ei taha abi, siis muidugi peale ei sunni. See on tõsi. Aitäh. Rain Epler, palun. Aitäh, hea eesistuja, austatud peaministri kandidaat. Loen koalitsioonilepingu punktist 10.1.9. Koalitsioon võtab eesmärgiks Riigikogu ja üldise poliitilise töökultuuri parandamise. Ja ise värske liikmena proovin sellest töökultuuris ruttu orienteeruma hakata ja kui ma kuulasin teie kommentaare sellest, et Riigikogu liikmed võiksid näiteks küsida selliseid küsimusi, mis valitsusele sobivad ja sellisel hulgal, või ka teie minu arvates kohatud irooniat Riigikogu liikme funktsionaalse lugemisoskuse kohta või siis sellise sõna nagu lõust kasutamist jällegi kolleegidele suunatult, et mu küsimus on, et kas te neile asjadele mõeldes saate julgelt nii mulle kui teistele kolleegidele silma vaadata ja öelda, täna astusin esimesed sammud sellel teel, mida koalitsioonilepingus lubasime, või pigem tuleb tunnistada, et koperdasite. Aitäh, kõigepealt vaadake, on sellised asjad nagu vanasõnad ja rahvalikud ütlused ja see, et kui lõust ei meeldi, siis ära peeglit süüdista on rahvalik ütlus. Et seda ma kavatsen kasutada, minu mõelest on Eesti ilus eesti keel, et me hoiame neid rahva selliseid ütlusi ka elus. Ja mina ei ole öelnud, millised küsimusi te võite küsida. Minu poolest küsige, mida te soovite küsida. Teie soovite küsida ja küsige. Et mina pole seda öelnud, et te ilmselt tahtsite mulle panna sõnu suhu, mida ütles Tõnis Mölder. Aga ka talle vastates ma ütlesin seda, et teil on vabadus küsida mida iganes. Nii et mina, kes ma olen välja töötanud Riigikogu liikme hea tava, püüan sellest igati kinni pidada. Kui olen eksinud, siis palun vabandust, aga igal juhul ma lihtsalt huvitav on näha, kes teie mentoriks saab selles küsimuses. Riigikogu töökultuur. Aitäh. Leo Kunnas, palun. Austatud istungi juhataja, hea peaminister ja peaministri kandidaat. Mu küsimus puutab sõjalist riigikaitset, et mida on nüüd uuel valitsusel kavas? Milliseid võimeid on kavas arendada ja mida teha siis lisaks nendele kolme eelmise valitsuse võime arendustele, mida on algatatud ja tugevduspakettidele. Et nende elluviimine teatavasti langeb nüüd aastatesse 2023-2026, et ma ei hakka neid uued liikmed küll ei ole kursis, aga ma ei hakka pikemalt siin detaili minema, aga mida on plaanis siis teha lisaks sellele, mida eelmised kolm valitsust on otsustanud juba teha? Aitäh! Me oleme kokku leppinud selle, et me täiendavaid investeeringud Eesti kaitsevõime tugevdamisse teeme vastavalt kaitseväe juhataja sõjalisele nõuandale. Et
seetõttu meil oli alguses terve nimekiri konkreetsetest võimearendustest, aga minu hinnangul ei ole see koalitsioonilepingu tase ja seetõttu seda konkreetset loetelu siin ei ole. Selle saab teile kaitseminister esitada soovikorral, aga jah, põhimõte on see, et me lähtume kaitseväe juhataja sõjalisest nõuandest ja mitte siis ei leiuta neid asju ise. Arvo Aller, palun. Aitäh. Hea istungi juhataja, lugupeetud peaministri kandidaat. Ida-Virumaa, meie au ja uhkus, mis toodab elektrienergiat kogu Eestimaale. Et Martin Helme ministriks oleku ajal kindlustati Eesti energia julgeolek Narvas reservvõimsuste säilitamisega, mida varasemalt Reformierakond soovis likvideerida. Martin Helme otsus säilitas Ida-Virumaal põlevkivisektoris töökohad koha peal, mis on väga tänuväärt tegevus töökohad. Praegu uusi kaevandusi ei lubata avada, samas vanade ressurss lõpeb mingi hetk ära. Nii et mingi hetk need töökohad seal kaovad, nii et väga kahju sellest. Enne valimisi räägiti ka kõikide praeguste koalitsioonipartnerite poolt ka ressursitasu õiglasemast jagamist Ida-Virumaale. Kuskil koalitsioonilepingust ma seda ei leidnud. Ma ei usu ka seda, et selleks on praegune eriesindaja määramine Ida-Virumaale. Ja küsimus on selles, hea küsija, teie aeg. Kompenseeritakse Ida-Virumaale ressursitasu kasv välja arvatud õiglase ülemineku fond. Hea küsija, teie aeg, aitäh. Kõigepealt reservvõimsuste säilitamine, siis tõepoolest omaniku ootus Eesti Energiale on igal ajal hoida 1000 megavatti töös, ometi seda ei ole tehtud ja ma väga siiralt imestan, et teie erakond, kes on olnud varasemalt nagu nõudlik ja kriitiline, läksid ütlema, et kuigi ei ole ühtegi omaniku ootust täidetud, siis suuri kompensatsioone või boonuseid peaks siis juhtidele, kes ei ole täitnud seda omaniku ootust, seda sama, millele te tähelepanu juhtisite, hoida igal ajal 1000 megavatti töös, ei ole seda hoidnud, siis ikkagi te toetate seda boonuse maksmist, et sellest ma ei saa aru, aga küsimusest ma ei saanud aru, sellepärast, et seda ei tulnud. Aitäh. Evelin Poolamets, palun. Aitäh, lugupeetud eesistuja, austatud peaministri kandidaat. Koalitsioonileppes te toetate Euroopa Liidu jaoks oluliste maavarade kasutusele võttu. Kas viide Euroopa Liidule oluliste maavaradele tähendab, et fosforiidi kaevandamist võidakse alustada ka Euroopa Liidu toetustel ja taotlusel? Euroopa Liit kindlasti ei taotle ühtegi maavara kaevandamist, et see on ikkagi puhtalt Eesti enda otsus, mida me kaevandame, mida me mitte ei kaevanda ja milliseid lubasid me anname kaevandamiseks ja milliseid lubasid me ei anna. Mis puudutab fosforiiti, siis me oleme juba varasemates valitsustes kokku leppinud uurida, et mida meil siis on üldse maavaradena. Et ma arvan, et see teadmine on kindlasti teretulnud. Aitäh. Austatud peaministri kandidaat, ma tänan teid, head ametikaaslased, ma tänan ka teid. Nüüd on olukord selline, et meie istung on kohe lõppemaas, seega see arutelu hetkel jääb pooleli ja me läheme selle aruteluga edasi järgneval istungil, mis on homme kell 14.00. Enne seda, kui istung lõppeb, nii nagu istung alguses loeti maha, on väga palju sõpruse toetusrühmade moodustamisi täna siin. Me ootame aktiivset sõnavõttu ja samuti head ametikaaslased tänasest algavad Riigikogu konverentsi saalis Riigikogu kantselei ettevalmistatud koolitused Riigikogu liikmetele. Tänased loengud algavad 30 minutit pärast istungi lõppu. Sellega on istung lõppenud. Aitäh!